Saboh daerah ka udeb agama, peunyakét neuböh lé Allah. Kutakrueng nyan teungku, kutakrueng nyan abu, ntak ngon uroe nyoe, tikoh hana lam blang. Nyan eu dumna keuramat abu kutakrueng. Ci na jak kutakrueng? Kutakrueng nyan hana pageue bijéh. Hana pageue bijéh lagèe awak droeneuh, tanyoe lawét nyoe tapageue bijéh ngon plastik, han keumah, ngon seng pih tapageue. Bèk ijak tikoh dalam. Kutakrueng, hana payah pageue bijéh. Tiek aju bijéh meunan, udeb keudroe aju cok seumula aju. Ipajoh lé tikoh han padé, aneuk padé han ipajoh tikoh. Nyan duek kutakrueng nyang keuramat bumoe. Makajih kutakrueng cukôp gak-gak padé. Cukôp mamahai tanoh. Hana tikoh idéh. Dak na tikoh hana ipajoh padé, ipajoh naleueng. Itikoh bak tanyoe kon naleueng imita tikoh, aki-aki tikap. Nyan lam tikoh bak tanyoe. Kutakrueng hana tikoh. Hai pajoh. Ji nanggroe ka geubri beureukat lé Allah, adak nanggroe geureusang makmu. Nyan kala di Arab Saudi, droe-droe na ék umrah. Nyang abu-abu kadang na ék umrah. Di Arab nyan peue boh nyang hana mamèh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Tuh. Alhamdulillahilladzi wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidul mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi kullihim, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yanbaghi lil alimi ayaskuta ala ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili ayaskuta ala jahlihi. Man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Tuba liman hada lil Islam, wa aishtuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wakhsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala tauhidika wa ala ma'rifatika, waftah alaina abwabal ilmi wa abwabar rizqi wa abwabal quwwati wa abwabal maghfirah bi barakati maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Para jamaah, inong dan agam, tuha dan muda, sebelumnya marilah geutanyoe membaca sikrek sapo Ummul Al-Quran untuk keberkahan acara pada malam yang berbahagia raya nyoe. Pertama, tabaca Al-Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, kepada para sahabat, ulama-ulama bandum. Bil khusus, tafatihah sigoe trok keu beureukat kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Abu Haji Usman bin Ali atau Abu Kuta Krueng. Tameudoa bak Allah deungon keberkahan, deungon karamah beliau, gampông geutanyoe nyoe beuneubi keberkahan oleh Allah, baik hase bumoe atau keberkahan lain yang menyangkut dengan kehidupan geutanyoe siuroe-uroe. Bil khusus geutanyoe Al-Fatihah kepada mak-mak geutanyoe bandum dan ayah geutanyoe bandum, baik nyang mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah, dan kepada gurée-gurée geutanyoe bandum, baik nyang mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah. Nyang mantong-mantong udeb beuneubi lé Allah beumudah urusan dunia, beumeuninggai dalam keuadaan husnul khatimah. Nyang ka-ka meuninggai beuneubi lé Allah beuampôn desya, beuluwah kubu, beudirui angén syeuruga. Khusus keupada ureuëng inong-inong, watée kutika lôn peuphon Al-Fatihah jinoe, meunyoe droeneuh meuhalangan bék neubaca, kareuna ureuëng meuhalangan hanjeuet baca surat Al-Fatihah. Keu ureuëng inong, meunyoe halangan bék neubaca. Nyang agam-agam adak halangan baca. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وإلى أرواح صاحب طريقتي وأهل سلسلتي وإلى أرواح والدينا وأجدادنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا، ثم خصوصا إلى روح أبو حاجي عثمان بن علي، ثم إلى أرواح مشايخنا كلهم في هذا المكان. اللهم بارك ببركتنا واغفر لهم يا الله ببركتنا أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ka. Lôn tuan Hayumi malam nyoe hadir di hadapan droeneuh, yaitu di Gampông Simpang Wie, Keucamatan Langsa Timu. Kabupaten Langsa, pane Aceh Timu. Nah, kan? Deungon Teungku Geuchik nyang begitu ganteng, yaitu Ibnu Abbas. Geuchik Gampông Wie, ya. Teungku Imum berarti Haji Teungku Muhammad Ali Esos SI, ya. Imum Chik, ya. Jadi, pada malam yang berbahagia nyoe, lôn tuan Umi adalah salah satu daripada penceramah nyang alumni Dayah Darul Munawwarah. Lôn jak beuet bak pesantren Abu Kuta Krueng. Na tom meurumpok-meurumpok ngon Abu almarhum. Abu Kuta Krueng berarti ka almarhum leubeh kureueng karab trok 2 thon. Ah, 1 thon ka lewat. 1 thon teungoh ka. Abu Kuta Krueng paleng jai neujak seumasa udeb neuh nyang keu u Langsa. Pakon? Karena i Langsa na peungajian malam, aléh malam Rabu, aléh malam Minggu. Malam Minggu. Di Masjid Raya Langsa. Kabupaten laén ni neujak Abu. Meunyoe Kabupaten Langsa kayém neujak, teumasok lôn-lôn kayém lôn jak. Biasa kamoe meunyoe jak, bak rumoh Haji Fadil, bak na galon na. Jadi lôn tuan hadir pada malam yang berbahagia nyoe, lôn jak peugah mantong, droeneuh na neuturi Abu Kuta Krueng, neuturi pernah meurumpok ngon Abu, pernah nyoe inoe Gampông Wie nyoe, Simpang Wie nyoe. Na ureuëng nyang jak beuet u Kuta Krueng ka? Inoe takheun beureukat na. Nyoe beuna aneuk miet u Kuta Krueng meudua droe. Nyang keu nyan target, etikat dua droe mantong jak ka laba lôn meulayeue, sidroe jih bèk dua. Ka laba ilôn, laén cit hanjeuet kupeugah kujak beuet sagai aneuk neuh. Nyoe peureté-peureté Sabang ya agam-agam ya ubit-ubit ya beuet pat peureté TTKJ. Ka beuet bak keunoe. Nampak ka hana ramé neukalon padub droe sagai. Kajak beuet, beurangkaho jih kajak beuet. Hai kajak jiôh, kajak nyang toe, nyang pat bak gurèe nyang u barat. Hai kajak inan, kajak bak Abiya Basyari nyang pat likot. Hai kajak bak Abiya Basyari, kajak keudéh u Seureugét. Hai kajak u Seureugét, kajak u Lhok Nibong. Hai kajak u Lhok Nibong, kajak u Panton. Hai kajak u Panton, kajak u Blang Beuladéh. Hai kajak u Blang Beuladéh, kajak u Mudi. Hai kajak u Mudi, kajak Kuta Krueng. Hai kajak Kuta Krueng, kayém keunoe nak kutrom keuh. Kajak beuet na kadeungoe. Kareuna gét agama nyoe ngon ureuëng beuet. Gét agama nyoe ngon ureuëng na seumayang. Dan bék pura-pura carông tanyoe lam gampông. Meunyoe bangai, bangai ju. Hana kalon geuchik droeneuh, geuchik carông nyan, man pura-pura hana jeuet, na bék tadhôt geuh. Dan geupeugah haba na kalon ka 3 minét sagai. 5 minét geupeugah haba. Bak pajoh péng gampông kujuah. Geuchik pih bék hanjeuet goyang-goyang geuchik teuék gaji. Nyai, ijak rakyat u rumoh yak cok, yak santroni lagée rumoh di Uya Kuya dah. Teuh yak santroni lagée rumoh Syahroni dah. Enteuk ka icok irol men. Enteuk ka. Icok irol men na meurumpok Black Mamba lom. Nyoe aneuk muda, aneuk muda Langsa. Mana karya kalian untuk agama kalian? Nyoe Jumat mata kajak, bék leubeh. Jak u pesantren nyang geutueng lé rata-rata kah, ha. Jumat mata seumeujid, nyang pat seumeujid likot, ha. Nyan na seumeujid. Ha, uroe-uroe Jumat, teuguwoe neuheun, teuguwoe blang, teuguwoe lampôh, teuguwoe lampôh sawét, ha, keunan geujak uroe Jumat. Uroe Jumat, woe u rumoh. Woe keudè, woe u rumoh, woe blang, woe u rumoh, woe lampôh, woe rumoh, woe u rumoh ya éh. Uroe-uroe manök. Seumeujid na, droe-droe ureueng inong nyang hana jiteupat seumeujid lé aneuk neupeutunyok, nyang pat seumeujid. Kabit hana jiteupat neutuléh bak karton masjid, neupakèk panah, ha keunan tuléh. Teungak-ngak lakoe. Harab geutreun Nabi Isa hari meuseumeujid hana jiteupat. Jadi, lôn salah satu daripada alumni Dayah Darul Munawarah Kota Krueng, kujak peugah sagai aneuk droeneuh jak jok beuet nyang keu nyan teuh. Laén hanjeuet kupeugah. Bila kupeugah sagai kujak jok beuet, aneuk miet, nak carông, nak gét akai, nak gét akhlak, nak gét gampông, nak kureueng pancuri gampông. Nyoe lagèe nyoe na makmu pancuri nyoe. Hana that kah? Keudroe-droe sagai. Ayam peureute-peureute ceumeucue pih ka jeuet piôh. Lheueh-lheueh haji taceumeucue lom. Nyoe dakwah ka lheueh. Hana kalon dakwah pakriban seumarak geupeugah lé panitia hana kalon. Ha, tenda mantong kiban pling lagak di tenda. Empat lom tenda lagak, empat tenda lagak. Hana kalon panggong mantong pakriban. Lagèe panggong peulamin janda meukawen deh. Pakriban lagak dihias. Dum abéh péng gampông mata mulod. Jadi, beuet beuna. Aneuk muda bèk lé ceumeucue lam gampông. Bèk lé meulha-meulha lam gampông, lé meulha bèk lé meusabai. Nyang kira-kira pancuri meukawen beujiôh keudeh. Bèk meukawen inoe. Ho meukawen, meukawen u Peureulak keudeh. Meukawen u Takengon, meukawen u Banda Aceh, meukawen u Geudong, meukawen u Meureudu bak lôn keudeh. Nyang kira-kira pancuri. Pakon tameukawen jiôh-jiôh bacut, jadi pancuri jih hana meusapat lé inoe ka meusiseue. Jadi teuh-teuh tajak u barat ka na ngon. Jadi alhamdulillah, lôn hadir lôn kujak beuet sagai ureueng. Lôn kupeugah seujarah, lôn peugah seujarah Nabi hana gajeuet lôn, lôn beuet na. Lôn peugah keu peue laén keu hana gajeuet lôn. Lôn peugah sagai peurtama lôn jak beuet, nyang keudua jaga keukompakan di gampông, nyang keulhèe jaga rumah tangga sendiri, jangan urus rumah tangga orang lain. Kalau ke ingin hidup bahagia, bahagialah di rumah ke, jangan membahagiakan rumah orang lain. Nyoe droeneuh inoe-inoe, nyoe ka trok neuh keunoe, dak pih hana-hana that ramé neuh, ramé neuh, na meulima, na meuseureutôh neuh ramé neuh. Nyoe seureutôh droeneuh beujeuet keu ma-ma nyang akan menjadi umi-umi bagi anak-anak nyang saleh kemudian hari. Nyoe ramé neuh malam nyoe. Nyoe ah teupông peugah pih salah-salah, karena ramé neuh mata keunoe mandum ah. Hana galak ramé neuh mulai bak jalan boi pat sampai keu arah mata keunoe mandum, nyang tuha-tuha keunoe mata, nyang gadih-gadih keunoe mata, nyang janda cit hana boh-boh. Ayah agam pih ramé neukalon, nyoe pat bak jalan neukalon meukupiah cit mandum, nyang pat pih meukupiah pih mandum, nyang pat pih awak nyoe pih mandum, nyang pat pih meukupiah mandum, nyang pat pih meukupiah mandum. Ilée ta teungku tapancuri nyoe. Habéh pakai kupiah tu. Na pancuri malam nyoe na, mah hana teupat sagai, kadang bak jalan. Ada likot panggong. Tapi sang cok ke ukeue nyan na. Jadi nyoe nyang lôn peugah, lôn yue beuet sagai bak droen, hana leubeh daripada nyang lôn peugah. Lôn kon ureuëng malém. Nyoe ureuëng inong nyang ka trok keunoe. Droeneuh akan menjadi seorang mak yang akan mencetakkan anak-anak kemudian hari menjadi anak penerus agama Allah. Isinoe neuduek, i Langsa neuduek. Ngon neuduek bak binéh Ka'bah hai sideh saban posisi droeneuh meunyoe neutaat keu Allah, droeneuh saban bagaih tamong syeuruga ngon awak bak binéh Ka'bah hai sideh. Jadi hana peue-peue adak taduek jiôh ngon Ka'bah bacut kareuna tanyoe tameuhadap deungon kiblat nyang sama. Nyang peunteng akhlak beugét. Nyoe gét-gét si kakak-kakak nyoe nyang na pakai cadar, pertahankan cadar. Nyang tuha pakai cadar gét, hana pakai pih gét cit. Jadi bandua gét. Nyang ka-ka pakai cadar pakai ju, nyang hana-hana pakai bék maka ka hana ilée. Lôn hana kutarget untuk kudakwah lôn beu awak Simpang Wie jak pakai cadar mandum meulayeue hana. Hana payah haré bak awak Simpang Wie lé geudakwah walé meurasa minggu keue bai jak awak laén awak Simpang Wie ka abéh cadar mandum. Meusidroe hana tinggai aneuk miet ureuëng tuha ka bloe cadar mandum. Bada-bada payah pajoh rayeuk bagaih peurontok. Hana payah haré. Idroe na keudroe nyang ka-ka pakai cadar gét. Nyang hana-hana pakai pih gét. Karena almarhum Allah maghfir laha, umi Abu Kuta Krueng hana pakai cadar. Nyoe keudali. Almarhum peurumoh Abu Tumin mata udeb nyoe hana pakai cadar. Almarhum peurumoh, umi di Mudi, mak Abi Zahrul pakai cadar. Berarti mandua gét. Pakai gét, hana pakai pih gét. Jangan saling menyalahkan. Nyoe intinya. Dak tanyoe gampông nyan cit. Jangan saling menyalahkan. Nyoe kunci gét ka kunci. Salah kaur, kaur jangan hantam kades, sekdes jangan hantam camat, camat bék salah mukim. Jadi meunyoe saling menyalahkan, nyoe mandum hanco teuh. Lagée tangen takoh lhée, mandum hanjeuet ék, payah jihok mandum. Nyoe kiban cit saling menguatkan. Nyoe gampông teubeuôk, meusti keu awak droen gampông Simpang Wie kan beuôk gampông hana that ramé ureuëng ah. Gampông sagai rayeuk hana that ramé, pih mie meulhö mie hana lapangan. Jadi ngon gampông binoe beumeusaboh awak droeneuh, beumeusaboh kheun, saboh peubuet, majelis taklim neupeuudeb, nyoe geunyoe ka gét dakwah. Biarpun hana faedah that, kon hana faedah that, han ék geubi faedah keu tiap-tiap ulée. Karena nyoe kon beda keupeuntengan dakwah nyoe. Ureuëng inong hawa geudakwah beutakheun keu ureuëng agam. Ureuëng agam hawa geudakwah beutakheun keu aneuk muda, ureuëng tuha-tuha. Ya aneuk muda hawa dakwah beutakheun keu geuchik. I geuchik hawa geudakwah beutakheun keu peulisi. Keu peulisi peue takheun lom nyoe, nampan kalon kamera. Peue boh kamera? Peue takheun keu peulisi? Anjan takheun kamoe kumat di na. Maka jikeh, "Hana, hana, saya tidak, Pak. Tidak, tidak, Pak." Keh, hana keu peulisi. Peue takheun keu peulisi? Lheueh takheun, ha, droe na woe rumoh. Keh, enteuk ka meudui nan. Popo lhée keudeh barô ipeuleueh. Kadang pih teuteukah cok jih. Nyang udeb. Hana wakheun keu peulisi keh. Keh keu peulisi hana. Keu teuntra han kukheun, keu pancuri han kukheun, takot icue takén teuh. Keh daripada kuakheun keu awak, mangat kukheun keu geuchik na bacut. Keu geuchik han ipoh teuh. Geuchik keu geuchik kheun ju keu lôn walét nak kuborgol. Muborgol dah. Teureukot keunan. Ka borgol. Ti keu geuchik kheun ju keu lôn walét nak kutembak na. Mubudé dah. Pak budé. Cit leumah. Tak na budé sabang budé kèe. Kadang ka budé kèe na. Jadi jangan saling menghujat, saling menjaga, saling menghormati. Aneuk muda meunan cit. Aneuk muda gampông nyoe ngon aneuk muda nyang meukawen keunoe saling menghargai. Bèk banggop ban itamong tapeugah nyoe pane awak tamong nyang keunan soe lhok. Ya soe lhok na ka teupeue bacé soe lhok han tuah hai. Ya keunan tapeugah sabé soe lhok kamoe bacé nyan. Meunyoe na nyang membangun pikiran dak bak awak tamong tatueng. Cuma awak tamong nyan pih bèk menjadi peunyakét keunoe gampông. Bèk jih nyang meukawen dari luwa keunoe, trok keunoe jak peusalah geuchik, peusalah geuimum, peusalah kaur, peusalah sek, peusalah keupala lorong, peusalah kadui, peusalah geuimum. Nyang beutôi toh cit, maka Jadi nyoe saling menghargai, saling melengkapi. Gampông beuôk, jagalah persatuan sebagaimana diatur dalam garis agama. Insya Allah gampông nyoe akan göt. Falillahil hamd. Tuan. Awak nyoe lakèe moto nyoe ada asu. Oh, dah. Oh. Mie nyoe. Oh, bèk jiôh leubeh balik. Siap. Nyoe pun. Oke. Amat galak. Beutôi kah? Beutôi. Jadi lôn hadir keunoe lôn peugah persatuan dan lôn peugah lôn jak beuet. Nyoe sagai tujuan lôn. Lôn kon ureueng malém kon. Cuma lôn, lôn jak beuet bak Abu Kuta Krueng. Jinoe lôn peudong pesantren di Gampông Meuraksa. Tahu ke mana Meuraksa? Ndak. Meuraksa itu di Pidie Jaya. Kalau ke ada lewat-lewat sana, dekat kampung cikgu, empat cikgu aku main sahabat lôn nyan. Meunyoe na lewat-lewat keudeh u Pidie Jaya, bak meukat-meukat, Ade Kak na. Ade Kak La, Ade Kak Tun, Ade Kak Ni, bak lôn meukat ideh. Nyang keujeuet jak agam-agam, nyang peureté awak gampông Simpang Wie, jak agam-agam, meunyoe na lewat u Pidie Jaya, piôh bak lôn, beuh. Aku jok ade-ade sapo-sapo, beuh. Gadoh pajoh ade langsa, BO ade. Mangatan. Ideh ade. Bibi raya, bibi, ha, bibi cupio. Jaga tapajoh mengapa ba tu. Itu bi roh-roh tu. 30 ribèe saboh. Jadi lôn kon ureueng malém, tapi kujak beuet. Lôn hana panyang that sikula. Lôn meunyoe sikula SMP sagai tamat, saban lagèe geuchik cit. Geuchik SMP sagai. SMA nyang ah. Tapi kujak beuet, makajih kujak peugah bak aneuk droeneuh jak beuet. Jak beuet, jak beuet, jak beuet, jak beuet. Ngon jak beuet nyan seumayang hana payah tayue. Atra gob hana payah tatam, tôp hai cok. Tôp aurat hana payah brat that tayue. Nyoe akan geujaga ngon iman. Meunyoe tajak beuet. Meunyoe tayue beuet aneuk teuh. Nyoe ukeue. Beuramé awak beuet Simpang Wie. Adak pih hana ramé ureueng. Nyoe nyang beuet meunoe nyang protokol bagi balagak na galak. Nyang protokol awak pane meunoe? Awak Simpang Wie kah? Ah, protokol bagi balagak na galak. Nyang meuseulaweuet awak pane meunoe? Awak inoe kah? Nyoe ukeue nyang peurato awak inoe cit. Bèk gob. Maka jih abeuet, 10 thon tu ukeue nyang dakwah awak Simpang Wie. Ban dihôi lé protokol, dakwah pada malam yang berbahagia ini putra asli daerah Simpang Wie. Atas nama Teungku Agus Salim. Itamah nan ayah beu. Aneuk Raman Senso. Ai kana ayah kok-kok e. Jadi, nyoe konsep untuk membangun agama ke depan, agama ke depan dan agama ke belakang tetap melalui agama. Meuhan tetap reuloh geutanyoe. Persatuan yang tidak didasarkan oleh agama hancur. Persatuan yang tidak didasarkan oleh kepentingan, oleh ajaran Rasulullah, tetap tiada berujung. Falillahil hamd. Jadi, alhamdulillah, tanyoe pada malam yang berbahagia nyoe geubri meusapat lé Allah Subhanahu wa Taala di hadapan meulasah Simpang Wie, Langsa, di Langsa. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia, Nabi akhir zaman, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana ajaran beliau menembus tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Beliau dilahirkan ke dunia hanya untuk membawa risalah kerasulan untuk menyelamatkan manusia ini daripada kehancuran dunia dan akhirat. Rasulullah sayang that keu geutanyoe. Nyoe nyang ka trok keunoe malam nyoe mandum adalah orang-orang yang bermasalah dengan dosa. Nyoe droe-droe nyang rot wie lôn ureueng meudosa ngon Allah. Lôn juga ureueng meudosa. Kadang beda-beda dosa dua teuh. Kadang le lôn dosa ngon droeneuh. Jadi, jangan menganggap diri lebih baik. Nyoe nyang ikeue-keue nyoe pih juga dosa. Nyoe geuchik pih meudosa, teungku imum pih meudosa, mukim pih meudosa. Kadang ureueng nyan leubeh ubit bacut dosa daripada tanyoe. Nyang droe-droe ureueng inong pih meudosa deungon Allah. Nyoe nyang bak jalan pih meudosa. Nyoe sama-sama pendosa yang ingin mencari keampunan Allah di malam yang berbahagia ini. Makanya jangan bèk na di antara kita, jangan ada di antara kita yang menganggap diri lebih mulia, lebih baik daripada peue nyang ka neurasakan lé ureueng-ureueng nyang laén. Ureueng inong dosa cukup jai sikadang. Ngon peue dosa tanyoe ureueng inong? Ngon sabab lakoe. Meunyoe hana tameukawen, kadang-kadang hana le that desya teumeunoe. Kareuna ureueng inong iteubiet bingkeng lheueh meukawen. Iteubiet peunyakét lheueh meukawen. Nyan kalon barokon ureueng inong hana peunyakét, nyang lheueh meukawen ka sakét lam rueng. Ka sakét lam keuieng, pakon teuh ipareksa lé dokto, ata rhot icong bak rambot awai yoh mantong gadih. Barokon hana sakét-sakét nyan. Iteubiet bingkeng lheueh meukawen, iteubiet keucewa lheueh meukawen. Barokon hana keucewa-keucewa, keucewa keu lakoe, keucewa keu aneuk, keucewa keu matuan, keucewa keu rumoh tangga. Meunyoe jan keucewa nyan dilandasi oleh hal-hal nyang keucil, beuôk masalah ka keucewa lé. Geuyue bloe paket telepon, paket internet bak lakoe nyang 10 GB. Hana pih geubloe 10 GB lé lakoe kareuna hana péng, geubloe nyang 3 GB tok. Teuh geubloe 3 GB ka ngambek, ka hana magun. Ka hana rahija. Teuk jula-jula ka geupeugét lé status. Tajieb ie hanjeuet kasoe, tapajoh bu lagée tapajoh duroe. Aku bertahan bukan karenamu, tapi karena anak-anak aku. Lubu. Paket han tabloe nyan status. Jadi lheueh meukawen atra nyang mandum. Nyang keujeuet ureueng agam, watée kutika droeneuh meukawen, siap-siap untuk geuseurang lé ureueng inong wajar, ureueng inong po hék keuhai teuh uroe. Hék pikeran, hék tuboh, hék buet, hék ekonomi. Nyoe gara-gara geumeukawen ngon droeneuh. Nyoe makanya ureueng-ureueng agam nyoe, nyoe droe-droeneuh ureueng agam, jagalah perasaan istrimu. Ka hék tabi seunang, bék tabi susah mantong. Bék tapoh-poh. Nyoe kalon wajah-wajah mencurigakan mandum. Bék tapoh-poh ureueng inong teuh, kok hék ureueng inong teuh. Keu kok luwa keu ureueng agam tumpôh-tumpôh keuh? Amé kalon, leubeh gét wajah awak droe mencurigakan. Ai, ka poh lé ureueng inong, ka trom lé ureueng inong, ka sipak lé ureueng inong, ka singgong lé ureueng inong. Tinong nyan barokon lagak ai aré boh idong lagak. Nyoe lawét nyoe ka keumong inoe. Ka keumong muka, ka keumong idong, ka keumong bibi. Na ureueng inong, ureueng bak idéh, bak lôn deh. Geupoh lé lakoe geuh, geukab. Kiban lakoe. Geujak u pesantren lôn, jak peugah lé umi nyan, "Walét lôn ka geupoh lé lakoe lôn." Kutanyong, "Ikée pat geupoh?" "Geukab," peugah, "bak punyueng geukab." Meudarah bak punyueng. Peugah ikée, "Paléh lakoe gebieng." Model kab-kab. Koi gob na si ikab, tapi koi nan. Ikée nyan bak punyueng geukab. Ha gebieng lakoe. Ada ureueng inong barokon göt hari. Seulama meukawen ngon gobnyan barokon ijak meukeue di lagak aju meukeue. Seulama meukawen ngon nyoe jak ka ngeuneuréng lagée bieng. Nyoe tanyoe agam harôh theun droe. Ekonomi puwoe lakoe keu ureueng inong rumoh. Bék preh dahoh bak PKH tok. Bék preh bak PKH, bék preh bak iuran peue-peue laén nyang ibantu lé peumeurintah. Nyang bu cok uroe geumita breueh-breueh cok uroe. Meunyoe hana geumita breueh, geujak u rumoh sikula, geujak pajoh makan-makan gratis. Bak idéh na. Mita péng jok keu ureueng inong. Ureueng inong teuka tuha geuh leubeh meuyum péng ngon LPU. Droeneuh ureueng inong meunyoe ka tuha-tuha meunoe, soe meuyum péng ngon LPU? Meuyum péng. Hana lé peureulée LPU. LPU phon sagai phon tameukawen. Phon tameukawen nyoe mesra, phon tameukawen nyoe, jih deh, tete taduek honda sang-sang beutoe-toe keudeh keu lé lakoe, beutoe taduek, tanyoe pih beumeusok-sok keunan. Teuka ka dudoe na, teuka geuyue duek toe, takheun tanyoe keupeue toe-toe that ilée. Tu'uem mantong. Telepon tameukawen nyan, telepon tameukawen, dumpeue na bu-bu siap teuh beungoh. Boh-boh manok ka icroh. Ijak sampoe jaroe ka ipeugah, kupi-kupi ka ipeugah. Teuh dudoe-dudoe pane, lé tagun bu, lé bi bu, teuh teucok ira jaroe, itiek aju meunan, ijak sampoe jaroe, ban tacong kacueng. Luweue neumi itiek. Tasaba. Jadi, nyoe tanyoe nyang hadir keunoe mandum adalah pendosah. Tanyoe peue jai dosa deungon Allah. Lôn ureueng meudosa, droeneuh ureueng meudosa, tanyoe juga bahagian daripada ureueng meudosa. Nyoe nyang taharapkan bak Allah, watée maté teuh, tanyoe ka hana bit, ka hana ék tamong gob syeuruga, beutamong droe teuh ka göt. Makanya tanyoe jangan memvonis orang lain lebih baik, lebih buruk daripada kehidupan kita. Tanyoe han tatu'oh udeb gob. Nyang neukalon ladôm ureueng lam gampông, beurangkapat gampông na. Ladôm ureueng lam gampông geuseumayang na-na tan, geupuasa na-na tan, geutôb aurat na-na tan, geujak beuet na-na tan, maté geuh malam Jumat lam buleuen puasa lom. Na kan, kan? Malam Jumat lam buleuen puasa lom. Meunyoe takira hadis malam Jumat lam buleuen puasa atau syeuruga. Dia gadoh peugah-peugah droe gét. Igob meuninggai gét. Nah, makanya tanyoe adalah pendosa yang hidup di zaman ini sangat-sangat perlu untuk menjadikan diri tanyoe dan keluarga tanyoe bahagian daripada peue nyang geuamanah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe hana payah taharap agama nyoe bak pemerintah. Taharap agama nyoe bak raja, taharap agama nyoe bak keluarga maséng-maséng. Geuchik, hai geupeureumeun that gaya gampông, paleng geupeuman sagai. Oh muslimin, muslimat, malam nyoe, malam nyoe tanyoe na beuet. Apa geuchik? Gurèe ka trok. Nyang kainan sagai. Apa ni mungken jak peugah lé geuchik, "Man neujak laju, nyang hana-hana neujak droeneuh jeuet keu bu." Ka hana lagèe nyan. Ka pakai meusu lagèe nyoe lé. Lu. Jadi geuchik nyoe geuharapkan bak instruksi sagai, sepenuhnya berpulang kepada geutanyoe masyarakat di gampông geutanyoe masing-masing. Makanya, Rasulullah bahagian daripada membawa ajaran akhlakul karimah yang mulia di alam ini. Walillahil hamd. Yang terhormat, yang mulia Abu Geuchik, biarpun umur beliau belum menjadi abu, karena geuchik nyan ureueng tuha. Geuchik nyan ureueng tuha lam gampông. Peue nyang na masalah, nyan ya. Nyang hôi. Na masalah ureueng gampông tanyoe meuteumupok, idéh Kuala Simpang, geuchik ya hôi. Na masalah ureueng gampông tanyoe, iteumé jak cue sawét bak PT Agung. Nyan ya hôi. Na masalah ureueng gampông tanyoe, iteumé idéh bak terminal jak cue becak, nyan ya hôi. Karena geuchik hék, nyang keujeuet keu geuchik nyan bèk neukheun-kheun, bèk dot-dot. Hék that geuchik, itanyoe ka taéh, nyan mantong meujaga kadang. Nyang hana sitrok wajéh lom, sitrok wajéh ka lakèe péng, wajéh sijuta, wajéh sijuta, wajéh sijuta, lhèe boh macam. Oh hék jih. Makanya geuchik nyan ureueng nyang hék lam gampông. Makanya lôn peugah, lôn sabe-sabe lôn peugah, geuchik nyan memang kadang-kadang ka ureueng malém, tapi perlu dihargai, perlu dihormati. Nyang bèk taseueb-seueb geuchik teuh, nyan ureueng chik teuh geutanyoe bandum, ka hana puas, ukeue bèk piléh lé. Meunyoe jinoe dak hana-hana puas, neuuet laju tadron piléh awai. Meuseu lagèe wali kota Langsa, hana puas neumeuseu awaknyan dua, muda-muda that mantong, cok lom péng. Ha? Puas hana puas tanyoe harôh tateurimong, karena nyan pilihan droe teuh. Nyoe meuseu lagèe geuchik nyoe, teutap teurimong. Ukeue tagai bèk piléh lé. Meuseu. Meunyoe na gèt piléh lom, nyang bèk tasalahkan geuchik, nyang bèk pat nyang duek kheun keu geuchik, duek barangkapeue blang pih kheun keu geuchik, duek barangkapeue neuheun pih kheun keu geuchik, duek bak pantai jaga pih kheun keu geuchik, duek bak terminal pih upat geuchik, abéh amai teuh ngon tajok-jok keu gobnyan, keudroe sapeue tan tinggai. Buet tapeubuet donya. Aneuk teuh hana bak pesantren, geutanyoe teuh uroe gadôh meuupat. Ya agam saban, ya inong saban. Ka jeuet tapeukureueng bacut-bacut ka tuha teuh. Tanda ka tuha igoe hana lé, tanda ka tuha igoe ka jareueng. Tanda ka tuha teuh tapeugah haba hana glah lé, ladôm cit igoe bèk ôk tagai tinggai, aneuk tagai tinggai, teuh tapajoh bu ro binéh lé. Ro taklik di keudroe teuh. Tanda ka tuha jih malam-malam hana gèt teungoh teuh, tikoh plueng ka jaga teuh. Nyoe teungoh muda teuh ureueng plueng sampéng han jaga teuh. Nyoe teungoh muda teuh jih ureueng plueng sampéng han jaga, teuh ka tuha teuh manok. Ka tuha teuh jih hana tathèe lé ka jamok, maknanya babah boh idong teuh jamok, teuh tapoh kam darah. Nyang ka tuha teuh. Jadi tanyoe pendosa bandum yang hidup di zaman ini penuh dengan tantangan. Jangan harapkan agama di tangan orang lain. Tanyoe harapkan agama bak jaroe droe teuh. Nyoe aneuk miet nyoe lôn peugah meunoe kon sabang-sabang nyoe padub-padub droe nyoe meuseu. Nyang na na i pesantren mantong beurangkat pesantren, bèk lé woe. Nyang galom-galom na i pesantren, tamat sikula, jak jok pesantren. Kadang tu jak jok sikula panyang-panyang hase tanyoe hana tanoh blang nyang jeuet tapeubloe, murah tanoh blang inoe kadang. Hana tanoh glé sawét nyang jeuet tapeubloe trok padub-padub hektar karena meuhai jih bak tatuboh tanyan. Jak jok pesantren mantong nak jeuet keu buet aneuk neuh. Nyoe gét-gét kah hana kadeungoe bah. Nampak nyang ubit-ubit hana kadeungoe. Jak pesantren, bèk klik-klik teuh trok pesantren. Na luwa buleuen di pesantren ka klik, ka mo, ka lôb langtong, hana pajoh bu. Ka pakèk koyok. Pakèk pih ka bak ulèe, inoe bak teungoh nyoe. Salah pakèk. Anak ka klik uroe malam, tinggai lé gob pakon klik, teuingat keu mak lôn, teuingat keu yah lôn gampông. Bèk teuingat keu ma keuh, bèk teuingat keu yah keuh. Bah binan keu ma ngon yah kah gampông. Kam doa mantong ma keuh beuseuhat, beupanyang umu, beumudah raseuki, teuntèe kawoe awak kah kana lé adoe keuh. Pike keu ma keuh dan. Bah binan keu ma kah gampông. Masalah ma kah geumeupaké ngon yah hak droe keuh. Kah meunyoe paké ma ngon yah ka iem keudroe keuh. Bèk ka jampu, kah aneuk ma, kah aneuk yah. Ma kah geumeupaké ngon yah wajar, karena pakon, pakriban han tapaké ladôm cit lakoe, lakoe beu-o. Beuleueh beu-o seuiet lom, dim beu-o kleuet na gob-gob. Leueh beu-o seuiet lom sahoe hana jak. Meu'èh nan han geuseuk, paleng geuseuk bak-bak jambo croh bada gob sagai, croh pisang goreng, éh nan geuduek inan bak sineung croh bada nyan. Teuk kawoe u rumoh, ka tanyong na abu. Éh, dak pike nyang lakoe. Sapeue hana mita. Puwoe that-that sot. Éh, dak pike lakoe. Péng hana jok, peuraturan jai that. Nyoe tanyong ureueng agam pih nyang mita péng jok keu ureueng inong. Ureueng inong peureulèe bajèe, nyoe ka lheueh meukawen. Peureulèe bajèe, peureulèe Ureueng inong nak lagak. Am teuh gèt-gèt umi-umi nyang ka peureulèe lagak. Bèk gadôh taeu ureueng inong gob sabé kok lagak-lagak bak TV, bak HP, kok lagak-lagak. Nang kalai gob umu inong 50 ka, tapi teukalon jaroe sapai putéh dih. Teuh peuleumah takue putéh keudih. Teuh peuleumah muka glowing dih. Ban taeu bak aki ka meutirôm. Hasé péng julu-julu beu teuh dalam roh. Jok péng keu ureueng inong, na geubeulanja. Lheueh tameukawen ngon geutanyoe, ka lagèe leumo taikat lam lampôh soh. Iya hai dan pun hai koh, keu ira, ira ukeue-ukeue nang keudroe pane jeuet. Jadi, yang terhormat Teungku Geuchik gampông, lôn salut keu Geuchik, karena pakon Geuchik begitu meureundah diri, geupeugah haba mantong hana panyang. Peugah haba nyang penting-penting sagai. Nyan meunan. Jeuet, ka gèt, ka gèt Geuchik nyan. Daripada le that peugah haba kon cit ujong-ujong. Nyang Geuchik ka lagak nyan meuseu. Ladôm Geuchik cit lagèe nyan meuseu, Geuchik cit lagèe nyan, taga bang gaék keunoe, teng, teng, geudong nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan, ka lheueh rapat ngon camat mantong. Peugah camat geutrok blang tiga. Han geubi peuleueh kaméng, han geubi peuleueh iték, han geubi peuleueh keubiri. Éh nan mantong bèk trép that gurèe. Taufik wa hidayah, geutreun ju ah. Mo minèt gajeuen na, ka lagak. Yang terhormat Teungku Imum Gampông. Nyoe Teungku Imum Gampông pih, tanyoe i Aceh inoe hana peutreun-peutreun. Jadi bèk na i gampông nyang peutreun Teungku Imum. Hana paih Teungku Imum ka geutapreh meuninggai lé. Ban beugöt. Bèk peutreun-peutreun Teungku Imum. Bèk lagèe akai awak bangai. Ladôm gampông, até ka hana paih Teungku Imum demo jak peutreun. Bèk, Teungku Imum hanjeuet peutreun nyan, mata kawé agama nyan. Sakral nyan hanjeuet. Ai neusaba neumeudoa mantong bak Allah, "Ya Allah Rabbi, beugeumunder, beuteubuka até nyan." Bèk neupeutreun-peutreun Teungku Imum, Geuchik jeuet peutreun. Geuchik peutreun meuseu. Cara peutreun, taduek rapat meulasah. Peuduek keu nyang bak teungoh. Jak tanyoe duek sikeulileng. Mé batèe-batèe po bibinoe. Pasti geulakèe mundur, pasti mundur mantong. Kon tajak rhom, taputa-puta batèe keudroe teuka, yo meukeudroe keu. Jadi Teungku Imum, alhamdulillah, Teungku Imum gampông nyoe barangkasoe Teungku Imum. Lôn kon kuakheun ngon Teungku Imum kon. Lôn Teungku Imum hana kuturi noe, Keuchik hana kuturi noe, nyang kuturi tok nyang telepon lôn sagai tok, au tu soe pih lé soe pih. Ha. Nah, jadi peureulèe Teungku Imum gampông. Nyan ahli agama nyang akan peurunoe geutanyoe di keubaikan. Tugaih Teungku Imum beda ngon tugaih Keuchik. Teungku Imum inoe mungken hana sama ngon Teungku Imum gampông tanyoe idéh Aceh Utara, karena umi lôn gampông Aceh Utara. Teungku Imum Aceh Utara biasa i kamoe idéh gampông rayeuk-rayeuk. I kamoe idéh Aceh Utara, Teungku Imum watèe ureueng meuninggai, asoe nyang meuninggai, nyan ijok tika sikrek, ijok bantai saboh, ijok ciriek saboh, ijok musala sikrek, nyan puwoe u rumoh Teungku Imum ka jeuet keu adat nyan. Inoe hom hana lôn teupeue lôn. Kadang puna ijok tika, puna ijok ciriek, puna ijok musala, puna ijok lapék gaphan, hana kuteupeue lôn. Hana peue-peue adak geupo lé Teungku Imum, cuma leubeh gét. Meunyoe na ijok ata-ata meunan, Teungku Imum leubeh gét meunyoe meulasah na hana tika, bék geupuwoe u rumoh, meunyoe geutem. Ka hana peulaén, hana muda, nyang gét-gét bak droeneuh. Ka hana seunang bak laén, na tika-tika meulasah. Ladôm teukalon kon Teungku Imum na, meulasah na, ijok pi ijok, nyan bibri raya peue kheun ijok. Tika. Lhèe-lhèe buleuen sigoe, ka jak peubloe lé meulinté, lapan krek jak peubloe. U até teuh. Jak peubloe lé ciriek, jak peubloe lé musala. Ka han geupeuduek meulasah na meusie. Tapi hana peue nyan meunurot adat istiadat gampông. Teungku Imum inoe kadang pakiban. Meunyoe Teungku Imum inoe saleh sa meurok u pai. Ka meuri jih ureueng saleh. Geuduek keudroe nyan ureueng gurèe nyan, gurèe-gurèe nyan meuri saleh nyan. Nyan meunyoe geujak bak khanduri, meunyoe gadôh silop, hana pi geutanyong-tanyong, geujak seutôt bak geusaho, geuwoe ju, meunyoe kèe han, kucok silop po rumoh, woe ju. Gurèe-gurèe meuri saleh nyan. Kadang ka saleh Teungku Imum droeneuh, nyoe tayue meudoa u rumoh hana tajok seudeukah, geuwoe ju. Nyoe kèe han kuwoe, kupreh lé. Gét Teungku Imum droeneuh. Jadi Teungku Imum tugaih jaga meulasah, ie kulah beuna. Lôn keu ureueng dakwah, hai meusti lôn di sampéng idéh pimpinan dayah, na kuat dakwah, meunyan jan teutajak meulasah, meu-ie tan. Teungku Imum mantong-mantong deh. Na pakèk na tipèk gamba lom inan, perangkat desa Teungku Imum, geuchik, teukeudeh, meutuléh gamba bak mantong-mantong Teungku Imum. Até tajak bak kulah, até tatoe iek, ban taleuh tatoe iek. Ka kosong. Nyoe bak jaroe teuh. Iek ka lheueh tatoe, ban tabuka kran, kosong. Pat darah. Taplueng keudeh saboh teuk, nam dua boh sabai jih. Kosong. Pat darah. Adik meutoe inan jih tablipiek-lipiek keunan nyoe biji oh. Pat cok ie. Nyang na ureueng inong jak deh padé inoe. Keunoe dia cok ie tamé nyoe-nyoe. Teungku Imum kon ganteng-ganteng. Ie kulah teumé kosong. Ladôm na ie kulah. Kran hana. Geulantoe kran bak keureuntong geuculok. Teutasut tan rhah iek kon, iek meurhah droe-droe teubulut. Kana meulasah geuh. Urusan Teungku Imum, miet beuraya. Beuraya aju su miet. Nyoe buah geuh, oh. Beuraya aju su miet. Teuh geupeunguman lé Teungku Imum beudeuh. Malam nyoe, tanyoe tajak takziah keudeh u Simpang Peuet. Peuman lé bileue. Tanyoe kai tamong gah. Nomor antrian 1 sampai 50. Kendeuh. Tokoh ladôm. Tanyoe leuncok ateueh tajak meudoa u ap, ap, ap sumi. Udah depu dan. Tanyoe leuncok tameudoa u ap, ap, ap sumi. Nyang lé linto barô nyang ban woe keunoe pusu dek Siti Angsa, ya. Kon bang sumit kamoe nyan. Miet beulagak bacut. Nyang meulasah ka lagak lagèe droen, miet beulagak, tika beulagak, tajak-jak jamé intan-intan linto keunoe beugleh tika, bèk lagèe takue manok kalkom. Deh seumayang ukuran mirah dho-dho i gob tawoe inoe. Ngon gara-gara geutanyoe. Nyoe bahagian daripada tanggung jawab agama yang dipundakkan kepada Teungku Imum. Aneuk muda laén lom. Aneuk muda menjaga stabilitas gampông. Droen aneuk muda gampông. Kemaksiatan na terjadi babak gampông droen. Baik kemaksiatan nyang pancuri, baik kemaksiatan nyang meucewek. Droen hana geuyue lam agama pancuri, meucewek untuk poh ureueng ramé-ramé. Bèk bangai geutanyoe. Kon bangai, bèk sok mok geutanyoe, bèk bagah that hum. Agama hana geuyue bak geutanyoe untuk poh-poh ureueng. Meuseu na ureueng pancuri, lôn kuat cue-cue keunoe meuseu. Kuat cue-cue keunoe, cue kaméng, cue iték, cue keubiri meuseu. Hana geuyue lam agama untuk tapoh ramé-ramé teuh. Huköm lam agama, meunyoe pancuri tapoh ramé-ramé sampai maté pancuri nyan nyoe uroe akhirat, ubena nyang poh nyan geuadeueb lé Tuhan lam nuraka geutie. Na buet tanyoe tapeubuet. Ureueng meucewek lam gampông kon geuyue seumalée lagée-lagée tanyoe yue jak seumalée. Jak peuék meulasah, jak sidang, jak trom, jak poh, jak seumanong ilibeung kon lagée nyan geuyue lam agama. Jadi tanyoe bék huköm adat nyan meuleubih daripada huköm syariat, desya deungon Allah. Tanyong lé bak gurée, nyoe gurée kiban lé geuyue lam agama, meunyoe pancuri peue jeuet tapoh maté. Itanyoe sabab bagah-bagah that tapoh maté ureueng teuka-teuka ureueng cue-cue lam gampông. Bagah-bagah that tapoh ureueng di kutika ureueng cewek lam gampông. Nyoe, nyoe bisa salah, karena bukan hana agama tanyoe. Teungku hana patéh. Malah takheun lam teungku, peugah-peugah hai teungku ama, peugah-peugah, peugah-peugah bak kamoe, kamoe geukheun droe masyarakat, poh ju. Nyoe ladôm lah ilom, na ureueng cewek lam gampông denda dua boh kaméng. Si pajoh sama-sama ha. Lagèe dajeue ureueng. Iji pih sabab meusapeue itan nyang cewek nyan. Geupéng itan, KTP na tok. Nyang pih KTP, KTP fotokopi. Péng pat mita 4 juta, 6 juta hari bayeue kaméng keu gampông tanyoe, meutoh tarah gampông. Peue tarah tanyoe cikam kleb droe watèe gampông. Hanjeuet lagèe nyan. Nyoe keu nyoe peureulèe beuet di gampông. Ya agam-agam beuet, ya inong-inong beuet. Nak neuteupeue hina huköm agama nyang geubi hak kuasa lé Allah keu geutanyoe. Idroe na beuet mi? Nah, na beuet. Meulasah. Uroe peue malam? Uroe. Soe seumeubeuet? Abi. Na jok seudeukah? 2.000 sapo, ah. Saban ngon bak lôn ni. 2.000 sapo jok ju hana peue. Ka Abi teuh geujak, teuh geuteubiet keudéh u simpang geujak bloe voucher-voucher, bacut teuh lewat voucher. Pat na woe Abi nak wéng iteubiet, ah. Ka. Au, ka lheueh péng 2.000 mandum. Jok ju péng 2.000 sapo, hana peue. Neubeuet. Droe nyang ka trok-trok keunoe nyoe umat Nabi Muhammad na kemungkinan untuk tamong syeuruga na. Seulama kalau meuninggai teuh, teuka meuninggai si insya Allah ka gèt keu Nabi Allah. Tanyoe hanjeuet taboh fam brok keu gob. Maka jih neukalon lam agama. Tiep ureueng meuninggai, até geutanyong lé gurèe, "Kon nyoe, nyoe ahli ibadat?" Nyoe. Seuôt lagèe jih, hanjeuet seuôt meudeh. Teuka geutanyong lé ureueng, "Kon nyoe, nyoe ureueng seumayang?" Seuôt lé ureueng, "Kon." Hanjeuet. Kon nyoe, nyoe asoe syeuruga? Nyoe. Meunan ta kasna dan hamba bak Allah saban lagèe tadan bak hamba. Jadi, tanyoe ureueng inong pih beuna beuet meusaboh watèe, meudua boh watèe. Nyoe lawét nyoe Sirul Muhtadin ka udép, Tasafi pih ka udép, Al-Waliyah pih ka udép, jubah, pengajian jubah merah pih na bak dayah Abia, ipai beulade-beulade krueng, bak dayah Cik Mat. Nyoe ka Abia, Abia aneuk Abu Kapa, nyan sahabat lôn nyan, beuladeh jih dayah. Nyoe teungoh geupeugah musala ideh, beuladeh jalan. Teungoh geucor musala, meunyoe na hareuta beu sapo neubantu keudeh. Kadang na semen-semen, na beusom-beusom dua krek neubantu. Di teumpat na pengajian Ilang Sa nyoe ka lôn peugah meunoe, paleng jai dayah Ilang Sa. Nyoe kupeugah. Paleng jai pengajian Ilang Sa, seumeujid Ilang Sa sabe-sabe na. Aba Murdani pih na, seumeujid na, Abu Paya Pasi pih na, Abi Zahrul pih na, lawét nyoe Abati Kuta Krueng pih na, gurèe-gurèe laén pih na, nyan sibuleuen mantong trok meunam goe beuet ulama-ulama rayeuk. Neumanfaatkan, dak pih droen kon teungku, neuteubiet meuinan. Inoe gampông pih na beuet, nampak bak gurèe pih alumni lôn iboh ngabi pih meuseu seulaku teungku gurèe geutanyoe beusama beuet inoe gampông. BBO. Dak na teungku-teungku salah-salah bacut bèk that taponih ilèe. Sama-sama teungku kamoe pih meuseu nyang sama-sama teungku bèk saling menghantam, bèk saling menyalahkan, bèk saling menjelekkan, bèk saling menjatuhkan. Karena pakon ladôm acuan, ladôm iteuh teungku pih meusamak keudroe-droe dah hana bèrèh. Peugah hana bèrèh gob. Sama keudroe-droe hana bèrèh, alumni nyoe hana peubèrèh alumni jih, alumni jih hana peubèrèh alumni jih, alumni jih peugah hana paih alumni jih. Teuh gob beuet kubu ka peugah salah, padahai hana iproh tanyoe. Hana iproh tanyoe ka keuh hana, tameudoa bak Allah beuna ureueng meuninggai laén, tabeuet tanyoe. Pakon mah hana iproh tanyoe ka buet teuh. Jangan saling menyalahkan geutanyoe teungku, dak na meulhèe boh alumni inoe gampông, beusaban udép teuh, tameugurèe bak nyang leubèh tuha. Tameugurèe bak nyang leubèh além, tameugurèe bak nyang leubèh wara, hana buet-buet tanyoe. Nyoe ladôm kon teungku, beutahoreumat gobnyan sabe-sabe, hase gob na buet droe. Pih tanyoe agam-agam nyoe lam ulèe tanyoe beurangkapeue tapeugah hai pih tahoreumat teungku sabe-sabe kon. Tanyoe lam ulèe ti token lé strip. Lam ulèe teuh pulsa HP, lam ulèe teuh bensin, lam ulèe teuh lampu Honda hana göt lé. Lampu Honda ka putôh, lawét nyoe tajak ngon sente, inoe taboh sente, empat lampu Honda tajak, oh, tajak. Mangat pikiran ni tu. Jadi, tanyoe macam teungku pih bèk taharap hormat bak masyarakat, karena masyarakat kon tipu keu seumiké, masyarakat kok hék keu lawét nyoe. Ekonomi morat-marit, lam keuluwarga gah hana damai, buet geujak beungoh geuwoe seupôt, jangankan geuneuk seumayang meugeumeunoe hampok kadang. Na tapeugah tanyoe gampông nyoe hai tueng teungku, hana galak ai sagai keu teungku gampông nyoe, peureute benci keu teungku gampông nyoe, kon benci. Watèe hana nyang paih untuk tapeugah haba ngon gobnyan. Jangan menyalahkan masyarakat lé geutanyoe teungku-teungku nyang muda-muda. Lôn teungku muda kupeugah, kon gée-gée gurée-gurée teungku imum, teungku imum ka tuha. Teungku muda-muda, jangan salahkan masyarakat. Nyoe meunyan jan peugah lé bak ladôm bak Facebook ka latah that nyoe gampông nyoe hai tueng teungku peureté hana galak keu agama. Ma neuh. Teuntang agama takah mé. Kon hai tueng, leubeh-leubeh that tapeugah. Ladôm teungku beutahoreumat keu nyan sabe-sabe hai. Lôn ka kuat dakwah, ladôm teungku kon, teungku yub lôn lom seu dak malem dak tapihom. Reutak lôn, teuh tamadasya ngon gobnyan, jok jaroe sabe lagée uleue seudong. Beutacom jaroe gobnyan, pane dipacom jaroe gobnyan. Kèm nyoe gét han kucom. Kuam sigoe. Peureumeun dam peue dah. Ikèe kuat beuet cit tabahai. Kan kuat upa-upa tanyong dayah kon. Jadi geutanyoe teungku pih saling sama-sama teungku teuh menghormati. Nyang leubeh gob tahargai. Geutanyoe teungku pih nyang ka jeuet keu panutan, teungku-teungku lam gampông rata-rata lôn. Akai bèk brok, utang bayeue. Ladôm ridak trok itu. Utang ka lhèe goe mulod hana bayeue. Pane jeuet. Lheueh yue seumula ureueng ka hana bayeue meuteuh bantu teungku. Pane jeuet meunan, meunyoe peugah bayeue, bayeue. Meunyoe peugah pre, awai kon peugah pre. Ladôm kon, gob sabab hai jeuet lakèe bak geutanyoe teungku, sabab geutanyoe teungku ridak teupanyang-panyang, teuga gelon panyang-panyang meulayeue. Nyoe kon ridak teungku, nyoe kon. Ridak kupakèk malam nyoe, bèk salah ijok seudeukah lé panitia sagai. Kon ridak teungku kon, pane ridak teungku. Bèk ijok keucék mat seudeukah tu. Ka, falillahil hamd. Jadi, tanyoe adalah pendosa yang hadir ke bumi Allah untuk mencari maghfirah Allah. Yang terhormat, yang mulia, para muhibbin kebaikan, dalam hal nyoe panitia maulid yang telah senantiasa menjadikan momen dakwah ini sebagai acara sakral di tiap tahun. Lôn yakin awak droeneuh inoe, na neupeuduek acara ka hana sithon tiga, dua thon tiga na, atau pih ka sithon tiga, sabe na, hana peupeuduek laju. Keu beurubah bacut-bacut jih. Keu beurubah bacut-bacut. Hana pih meurubah serta-merta tanyoe ngon tapeuduek dakwah. Hana pih taharapkan beurubah serta-merta tanyoe ngon tapeuduek acara nyang meunoe macam. Minimal tanyoe bahwa ka turut ambil bahagian terhadap jalan ka tabuka kebaikan untuk generasi geutanyoe singoh. Saban lagèe geupeugah lé gurèe-gurèe teuh, aneuk miet geuyue mè u meuseujid, aneuk miet geuyue mè bak majelis taklim, keupeue tamè aneuk miet, na iteupeue lé jih bahwa tanyoe jeuet jak u meuseujid, payah jak u meuseujid teutuha. Lam kitab tasawuf geupeugah, aneuk miet sunat bagi ayah, watèe ayah geuseumayang, aneuk miet sudat geupeudong binéh, na ieu cara geuseumayang ayah, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, iturot di aneuk miet. Tanyoe kon, teuh taneuk seumayang, tanyoe top pintoe, kheun bak mai, ka top pintoe saat kuat seumayang. Aneuk miet hai teupeu tanyoe peubuet nyang keu ladôm aneuk miet kalon, pantas seumayang tanyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, ijih turot-turot meunan. Ijih sabab aneuk miet nyang gleh that ulèe mantong, meunyoe mai peureté teumeunak, nyan aneuk teumeunak. Nyan meunyoe mai peureté seumeuseueb, aneuk seumeuseueb cit jih. Meunyoe mai peureté la ilaha illallah cit, asai mantok la ilaha illallah kheun. Nyan kalon aneuk miet bak Facebook, bèk aneuk miet mantong binoe. Até kheun lé mai, "Kaéh keudeh, ya pap ma keudeh. Kaéh keudeh, ya pap ma keudeh. Kaéh keudeh, ya pap ma keudeh." Bèk aneuk miet mantong. Lah até kèe pap ma peue keu. Karena ka biasa bak mai. Nyan kon ceumarot, nyoe peugah. Bèk pikir nyoe walek ka ceumarot keunan ko, nyoe peugah. Mangkiban ban jeuet kupeugah bèk kumusu mah. Nyang peugah bèk musu kiban. Atau peugah. Nyoe jih aneuk miet nyan meunurot didikan tanyoe, watèe kutika tanyoe mantong, jih mantong ubit, tanyoe ma. Biasakan kebaikan. Droeneuh nyang leubeh tu'oh aneuk miet. Mak. Tanyoe jameun uroe jih geupiôh lé mak teuh kalon, lôn Aceh Utara sabab. Geupiôh lé mak lôn jameun, tanyoe geupiôh seucara sosial lé mak teuh jameun, meunyoe tapeubeukah glah atau meunyoe tapeubeukah pingan geukrue geutiek geupeugah kon. Geupeugah lé mak kamoe jameun, meunyoe tapeubeukah glah, tapeubeukah pingan, geukrue geutiek. Maka ikot yo kamoe jak peubeukah glah, jak peubeukah pingan geukrue geutiek. Aneuk miet jameun, peureté rata-rata lôn awai, meunyoe taduek yue reunyeun geupeugah meurapuk ateueh, sampoe uroe nyoe mantong teuingat teuh. Awak droeneuh hom kadang awak leubeh tuha-tuha awak Aceh Timu kadang hana geupeugah. Kamoe Aceh Utara geupeugah lé mak apa? Meunyoe taduek yue reunyeun meurapuk. Maka jih kamoe sampoe ngon tuha, sampoe ka binoe hana duek yue reunyeun. Meurapuk. Padahai pane meurapuk taduek yue reunyeun. Reunyeun jameun panyang-panyang, na reunyeun na. Keunoe reunyeun. Aneuk jih hana le-le, mong neuk sagai peuet neuk sagai sa, dua, lhèe, peuet. Rinyun panyang-panyang. Aneuk jih peuet neuk. Abu Chik tanyoe jameun, ija krong sagai. Hana luweue dalam. Mami tanyoe cuco taduek iyup teuh tangieng watèe Abu Chik teungoh geuék rinyun putra deuh teuma. Aka geuék wajeuh deuh. Kon sidroe, lhèe. Jadi geudidik ngon cara sosial lé jameun. Jameun uroe jih ka that-that kamoe geupeugah syedara, di that-that lôn geupeugah. Aneuk miet teuh, adék bayeue ateueh tiek lé kapai. Makajih teuh lewat kapai khôi, kapai ka tiek adék saboh. Kapai ka tiek adék dua boh. Padahai peue tahôi kapai, adék bayeue bak kapai. Supir kapai, empat teungoh geurai dangeng keudroe geuh. Keunet kapai teungoh geura beulangong keudroe geuh. Peue tahôi watèe, tapi geucaka lé mak teuh. Peugah lé mak teuh. Adék bayeue nyan teuh lé kapai deungon bahasa nyang lembut, geupeurunoe. Makajih lhèe-lhèe buleuen, peuet-peuet buleuen, limong-limong buleuen ka na adék bayeue teuh saboh. Teuh ka na adék bayeue takheun bak mak teuh, "Mak, ka na goe adék bayeue? Pajan lahé? Pajan itiek kapai?" Beuklam peugah mak tanyoe. Ya tanggoh-tanggoh tapiké keu nyoe. Pah padub itiek mak, ka teungeut kah? Man na reuloh bubong mak, reuloh bacut tingét sagai peugah lé mak teuh. Takheun lé tanyoe mak, kuhôi lom keudéh bak kapai teuh ipo jeuet. Na itiek lom adék sidroe teuk jeuet. Geukheun lé mak tanyoe bèk lé kahôi, kapai nyang ipo lé nyang ka abéh oli kapai nyan. Teuk tajih kahôi lom. Geucaka tanyoe lé mak tanyoe. Aneuk miet uroe nyoe hase. Aneuk miet uroe nyoe caka-caka nyang bibi nan. Beda ka didikan. Lawét nyoe aneuk miet lalong HP, aneuk lôn saban, aneuk droen saban. Meunyoe taneuk magun payah tapeudeuh HP lé keu jih, man hana teumé magun. Meunyoe taneuk seumeurah payah tapeudeuh HP lé keu jih, man hana teumé seumeurah. Meunyoe taneuk éh payah tajok HP lé keu jih, man hana teureupok éh. Nyoe beda ngon aneuk jameun. Aneuk jameun teuta-éh, teutapeuéh jih-jih teungeut sampoe geutanyoe teungeut. Aneuk lawét nyoe han. Tanyoe teungeut, nyoe teungeut that ka keupeudeuh HP lé keu jih. Ka beda-beda. Nyoe keuh persoalan, perubahan zaman nyoe penting untuk tasikapi bersama. Nyoe keuh hadir geutanyoe pemuda-pemuda gampông menjadi pelopor kebaikan di gampông geutanyoe masing-masing. Lôn peugah meunoe kon, jangan harap agama ini akan berubah di tangan pemerintah. Jangan terlalu harap agama ini akan berubah di tangan penguasa. Tapi harapan nyan na bak keluarga masing-masing. Droen hana meucéh syarat neujak jok aneuk miet neuh u pesantren beudroe neuh teungku, hana payah. Adak pih droe neuh buet calôi-calôi. Adak pih droe neuh buet hana jeulaih, jak jok ju droe neuh u pesantren. Ka hana peulaén singoh teuh-teuh ka jeuet jih keu teungku bacut droe-droe ka seumayang. Cit biasa jih lagèe nyan. Ayah teungku sabab hana meucéh teungku mandum geubri lé Tuhan. Ayah teungku jeuet kon teungku jih. Cuma nyang na neupeugah lé gurèe-gurèe teuh meunyoe aneuk teungku leubeh bagah bacut malém daripada kon aneuk teungku. Karena pakon? Ayah gobnyan geupeurunoe ureueng, jadi beureukat nyan itreun keu gobnyan, sehingga aneuk geubagah malém. Hana peue-peue tanyoe buet teuh deungon siribèe macam di gampông nyoe, nyang peunteng haleue untuk tamita ridha Allah, jak jok aneuk teuh pesantren. Peurumoh teuh tayue beuet bak gob, meunyoe bak geutanyoe hai deungoe kadang, karena peurumoh droe teuh nyan keu geutanyoe meuyoi tan. Karena ureueng nyang paleng hana yo keu lakoe nyan keuh peurumoh teuh jih. Meunyoe gob yo ih, meunyoe peurumoh neuh, aci keuh, mak han neujok péng meu-200 ribèe lheueh neucok jeurih inoe meulasah, wajém geukhutubah geuduek bak aki neuh. Hana piôh-piôh. Wajém. Teungeut teuh han jeuet, taplueng han jeuet lé. Wajém geukhutubah. Nyan keuh ureueng inong keuh nyang jeuet. Ureueng inong nyan teuntèe droe geuh, karena pakon? Kok hék keu ureueng inong, nyan bak geujaga aneuk mantong kok hék. Bak geujaga sinyak teuh mantong kok hék. Kadang-kadang tanyoe barokon-barokon sinyak teuh mantong mulai talahé pun kok hék, mulai melahirkan pun kok hék, tajaga jih cukôp hék, bak taseumanoe cukôp hék. Oh, nyang tajak tanyoe kadang-kadang payah tabi ié. Tajak bak nujoh payah tabi ié, tajak bak 30 payah tabi ié, tajak bak dakwah payah tabi inen lagèe nyoe, tajak bak pasai malam payah tabi inen, taéh malam kadang-kadang gohlom göt teungeut teuh ka ilakèe inen, teungeut tanyoe ilakèe inen, tabalek keunoe ilakèe inen, tabalek keunoe ilakèe inen. Akhé buroe takuk sidroe, "Sép teuga ka jép ié kau." Lagèe yah keuh. Ah, degé dah. Hék, ureueng inong. Ureueng agam hék cit, cuma hék dalam pasai nyang laén. Bak tamita raseuki nyang haleue keu keuluwarga hék. Bak tapike tanyoe meunjadi aneuk nyang göt hék. Bak tapike tanyoe tapeurayeuk aneuk hék. Nyoe dum ureueng lam gampông nyang ka meunyeurah teuhadab kondisi aneuk. Dan geutanyoe bak ureueng lé-lé, iteng lé ureueng bak gob, iteng lé gob bak gobnyan. Ya, cuba tiga moho, kupike lé. Seumayang han item, jak beuet han item, jak sikula han item, ka keu hawai ijak-ijak tadi. Lôn ureueng lam gampông. Na, nyang ka han geutu'oh peuke lé keu aneuk geuh. Han jeuet meunyeurah. Nyang geukheun, halah hawai ijak-ijak keudeh, hai kupeuke lé, pih cukôp batat, seumayang han item, puasa han item, sapeue han item, nyang na meuganggu mantong. Han jeuet lagèe nyan. Meudoa bak Allah, aneuk nyan beuteuhah até. Abu Kuta Krueng neupeusan bak geutanyoe. Almarhum Allah maghfir lahu Abu Kuta Krueng. Neupeugah lé Abu Kuta Krueng, Tuhan geubi keu geutanyoe kadang-kadang aneuk nyang batat. Keupeue neubi lé Allah aneuk nyang batat? Tanyoe ayah na roh tameudoa bak Allah sabe. Jadi hana pih neubi lumpang aneuk lé Allah bandum. Na cit kadang-kadang nyang harôh tameudoa bak Allah, "Ya Allah Rabbi, neubi beuseumatéh aneuk lôn, ya Allah. Neubi jih beuteuhah até, ya Allah, bak buet keubaikan. Neubi jih, ya Allah, bèk jeuet keu aneuk nyang jeuet keu durhaka keu lôn, ya Allah." Tanyoe ma, tanyoe ayah, aneuk seubeurapa pun batat, jangan bèk jiteubiet tutoe teuh geutanyoe tagom paleuet keu jih, han jeuet. Tasya deungon Allah. Hai tapike tameudoa bak Allah, "Ya Allah Rabbi, neubi jih, ya Allah, beubeurubah," han jeuet gom paleuet. Apalagi aneuk, meunyoe tanyoe aneuk cit durhaka teuh that, tagom paleuet keu ma, tabeungèh keu ma teuh. Ladôm kon, teuka rayeuk, teuka lheueh peukawen, teugeusudi lé ma teuh bacut, teugeudot lé ma bacut, ka pakat inong-inong uroe raya bèk woe di bak mak, kheun keu tanyoe geudot tanyoe mak. Lagèe jén aneuk. Uroe jih teuh ubeuet bak ma, teuh hana péng woe bak ma, teuh geupeukawen lé ma, teuh kutika sakét geujaga lé ma, teuka geudot lé ma bacut ka peugah bak inong bèk tawoe bak mak, ari geudot tanyoe mak. Bah binan geukeudeh. Sakét hana payah woe waréh, peue payah kirém péng mak sakét. Keuna harta geumak, keuna geumeu'ue gampông han jeuet. Tanyoe aneuk teutap peureumeun keu ma. Nyan ureueng chik teuh. Tanyoe kon meuureueng chik droe teuh meuureueng chik. Lakoe ma teuh. Kadang ayah teuh ka meuninggai ma teuh geumeukawen laén, ayah muda nyan ayah teuh. Han jeuet i tanyoe aneuk, teuh-teuh digé tageureutak yah-yah teuh peugah, "Oh, yoh, paléng kupoh nyoe." Han jeuet. Yah teuh nyan lakoe ma teuh. I tanyoe, lakoe ayah teuh, peurumoh ayah teuh ma teuh nyan. Ma tanyoe ka meuninggai, ayah tanyoe geumeukawen laén. Geukheun bak tanyoe, "Lôn GAM kon keuneuk meukawen laén. Ma keuh ka meuninggai, ka bi jeulamé simanyam sapo, wajéb bi." Han jeuet tanyoe ma aneuk untuk han tapeukawen ayah. Bak lôn na ureueng peugah, "Hai bi meukawen ayah laén, karena pakon sayang ikeue atra." Kok geucok lé ma muda. Ikheun lé aneuk inong, geujak bak aneuk inong, jak peugah bak lôn, "Ka lheueh lôn woe bak sinyak inong hai Walid, kuyak meukawen, kuyak meukawen, kuyak peugah bak jih. Barokon hantom kupeugah-peugah pih bak jih meukawen. Nyoe ka kupeugah karena jih ka rayeuk." Mangkiban peugah, kupeugah lôn ka mita meuh simanyam sapo kuyak meukawen ngon ma keuh muda karena ma kah ka meuninggai. Ikheun lé aneuk inong, "Mak ayah bèk neumeukawen hari." Neuduek aju siat teuk, kadang wareueng teuk ka meuninggai neuh, lagèe ikheun lé aneuk inong. Geuh hana ideh meukawen, peugah bak lôn keudéh u balèe. Kiban cara kusot, ipeugah lé si inong lôn hai bi meukawen, kadang wareueng teuk ka meuninggai lôn, kiban kusot. Wai kèe meunoe neuseuôt, ka jeuet cit meusi wareueng teuk meuninggai. Bajèe soe rhah nan tanyong, ai peugah yue rhah bajèe, irhah jih ipeugah. Bu pat neupajoh nan tanyong. Na kutanyong bak jih, ipeugah yue pajoh rumoh jih. Man, nan tanyong tèt-tèt sijuek soe keu uem. Nyan tanyong bak aneuk neuh, tèt-tèt sijuek soe neuh uem. Oh, biah na rot tanyong bak, nyan tanyong bak si inong neuh. Ka jeuet bajèe rhah, ka rhah ikah, bu ka bi ikah, ateueh sijuek keu soe keu uem. Ikheun lé, meunyoe aneuk, meunyoe jeuet ta uem jih, jeuet bèk tameukawen. Ta uem jih ubé lakoe. Tanyoe aneuk hanjeuet tham-tham ayah meukawen laén di kutika ma tanyoe hana lé dan di kutika ma tanyoe mantong. Nyan lam agama nyang geupeugah. Masalah tanyoe hana seutuju yah teumeukawen laén nyan hak tanyoe, didikan hana gét tanyoe. Meunyoe teungku-teungku, meunyoe aneuk meukawen laén, yah geumeukawen laén, teungku-teungku mubeungèh geutan, karena bukan hak ayah nyan. Nyoe peuraturan agama nyang ka geuboh geutanyoe, nyoe ulôn peugah, pentingnya ilmu untuk geutanyoe. "Wala yanbaghi lil alimi ayaskuta ala ilmihi, wala yanbaghi lil jahili ayaskuta ala jahli." Sangat penting ilmu agama untuk kehidupan yang teratur dan mulai di akhirat, mulai di dunia sampai akhirat. Falillahil hamd. Yang terhormat, yang mulia para umi, insya Allah masuk surga. Perhimpunan jamaah pada malam yang berbahagia nyoe merupakan umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang cita-cita akhir hidup geutanyoe adalah bahagia akhirat, bahagia dunia. Tidak ada yang lebih daripada itu. Nyoe bandum-bandum tu nyang ka trok keunoe ingin bahagia dunia, bahagia di akhirat. Nyang keujeuet bandum doa geutanyoe, doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Nyan mandum-mandum di Aceh, mandum seumeujid, mandum lasah, mandum dayah, mandum majelis, mandum rumoh tangga nyang dimeudoa sabe-sabe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Tidak ada doa yang lebih sempurna kecuali itu. Makanya, tanyoe beurangkapat watée sunat untuk tameudoa. Nyoe tanyoe agam Meusé, ka ék tameudoa keudroe teuh lheueh seumayang, tameudoa sigoe ngon jamaah isinoe di meulasah meunyoe na tajak bak jamaah. Han ék tameudoa isinoe meulasah, tajak u balée. Han ék tameudoa i balée, tajak u meuseujid. Han ék u meuseujid, tajak bak teumpat majelis taklim. Han jeuet deungon bahasa Indonesia, tameudoa ngon bahasa Aceh. Tetapi, seafdal-afdal doa adalah bahasa nyang neumeututoe lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu bahasa Arab. Ya, beuna. Jadi, proses kehidupan nyoe panyang geutanyoe neubi lé Allah. Perubahan nyoe bisa talakukan di kutika tanyoe mantong tinoe lam donya. Watée kutika tanyoe ka tawoe bak Allah, nyoe ka abéh. Yah lôn, abu lôn, abu droeneuh, mak lôn, mak droeneuh. Uroe nyoe gobnyan tinggai geupreh ata geutanyoe teuk, karena gobnyan ka neuwoe bak Allah. Syedara lôn, syedara droeneuh, uroe nyoe gobnyan ka geuwoe bak Allah. Pat tatanom, yue bak san jih. Pat tatanom, yue bak sawét jih. Pat tatanom, bak kuburan jih. Nyoe ureuëng nyan uroe nyoe adalah sedang menanti daripada sebuah keputusan Allah, "Raudhatun min riyadil jannah au hufratun min hufarin niran." Saboh keubon daripada keubon syeuruga atau alue daripada alue nuraka. Nyoe keuseumpatan tamita udeb lam donya, mita gét-gét tanyoe. Nyoe keuseumpatan tanyoe ureuëng inong, nyoe keuseumpatan tanyoe ureuëng agam, nyoe keuseumpatan tanyoe ureuëng na jabatan, nyoe keuseumpatan tanyoe ureuëng hana jabatan, mita hasanah di dunia, hasanah fil akhirah. Teuka maté, teurimong peue nyang neubi lé Allah. Hana soe tulông deuh. Memang manusia nyoe salah. Ngon manusia nyoe ai tapeupike tanyoe teungku. Ngon manusia dumpeue salah. Ngon manusia nyoe dumpeue salah. Tuha teupi salah, bagah tuha teupi salah, bagah muda teuh sabe pi salah. Gleh teuh sabe pi salah, kuto sabe pi salah. Ikheun lé ureuëng adoe peugleh droe teuh uroe sabe. Buet meugleh baju, lakoe hampa peugleh. Meuaneuk hampa peugleh, adoe peugleh-peugleh droe sabe salah bak ureuëng. Atau hana tapeugleh droe teuh, ikheun cit lé ureuëng. Teuh uroe meureuh maté. Meudroe hai empok manoe, adoe peugleh-peugleh aneuk sabe-sabe. Salah. Tapeugét rumoh rayeuk salah, ikheun lé ureuëng peue peugét rumoh rayeuk that woe teuh ka meuninggai teuh soe keunan ék nyang tingkat dua, meulampu hai tapeulon, salah bak ureuëng. Tapeugét rumoh ubit pi salah, ubit tapeugét rumoh beuôk sagai. Waboh kamba, ikheun lé ureuëng atau ke rayeuk lom hai. Rumoh waboh kamba peugét bé saruek kèe, meuridak wak pidiah. Salah cit bak ureuëng. Dumpeue salah bak ureuëng, ramé aneuk teupi salah, niet aneuk teupi salah. Na ureuëng geumeukawen gampông tanyoe. 10 thon ka geumeukawen. Hana aneuk miet meusaboh pi. Ikheun lé ureuëng peue hanjeuet keu sapeue? Hana aneuk geuh peue hanjeuet keu sapeue? Hana aneuk geuh saba. Na ureuëng meukawen gampông tanyoe, 4 thon barô meukawen, na aneuk lhèe boh. 4 thon meukawen lhèe boh aneuk miet. Ikheun cit lé ureuëng, aneuk wéh-wéh. Inan sabe iduek. Salah bak ureuëng. Sebenarnya mau ke apa sih? Jadi nyoe, manusia nyoe hai tamita tanyoe keuseunangan. Nyang ék tamita sagai bak Allah. Lôn peugah sagai. Meunyoe droeneuh dan meunyoe geutanyoe bandum bak Allah ka beutôi, masalah bak manusia hana beutôi, nyoe hak jih. Hai tapike tanyoe reuloh ulée teubeuôk pikeran teuh untuk tapike hal-hal yang demikian. Begitu juga tanyoe dalam bermasyarakat. Teukutika bak Allah ka beutôi, bak Rasul ka beutôi, masalah ngon masyarakat hana that meukeunong beuôk, kiban tapeugah na? Nyoe meusé agée-agée malam nyoe, agée-agée malam nyoe meusé dia eu dakwah lôn, pasti na nyang keucewa, na nyang hana troh até. Ai tapeutroh até mandum. Bak dan ya eu Abu Pia pasti agée nyoe cit. Ikheun lé ureuëng, alah, beu-abu aré ya dakwah pakon teungku-teungku biasa mantong ka salah cit. Meusé ta eu abu laén, agée nyan jih ikheun lé ureuëng, beu-abu aré hai pakon han teungku-teungku biasa mantong salah cit. Jadi nyang beutôi pakiban meunurot ulée ureuëng. Maka jih untuk tapeubeutôi mandum nyoe hai nyoe mandum nyoe. Makiban cit beuôk, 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 ka hana peulaén mantong na perubahan bacut ka jeuet. Nyoe malam nyoe bèk neukira peue cukôp jai ureuëng dan cukôp ya tapeugah haba kareuna le ureuëng agée nyoe. Resiko teungku peundakwah jih peurtama han teupeu peugah nyoe agée nyoe cukôp jai ureuëng meuteumé nyoe. En pike mangat duek inoe nyoe kursi nyoe. Roh-roh teubiet barang kipah ngen. Neukira droeneuh nyoe ban peugah am teungku am teupeu peugah kareuna ureuëng ingin mata keunoe mandum. Agam-agam keunoe mata bandum, ya inong-inong keunoe mata bandum, nyang pat cit keunoe mata bandum. Nyoe jih. Nyoe bak tapeugah haba nyoe butuh mental yang kuat karena ini kursi panas ini. Nyoe kan? Nyoe salah-salah hana teupeu peugah pi kok ramé ureuëng mata keunoe mandum itu biar roh-roh seuuem takue-takue teuh. Tu'uem meugulinyueng tu teuduek jih sinoe seuseudeukah hana pocok. Nyoe jih. Bèk dikira droen pun nak peugah droeneuh, peue nyang meutateupeue, tapeugah lôn meurasa geuwék keunoe teuga, geuwék keunoe teuga, geuwék keunoe teuga, tapi cara. Keumah teumandum. Payah jih. Jadi hai tapeuseunang ureueng mandum nyoe. Adak pih tanyoe po gampông, adak pih meuseue dumna gèt Presiden Jokowi beurakon, dumpeue keu lé ureueng. Dumna gèt Presiden Prabowo, dumpeue keu lé ureueng. Dumna gèt Presiden Abdurrahman Wahid, dumpeue keu lé ureueng. Dumna gèt Bupati Toke Su'uem beurakon bak droen, dumpeue keu lé ureueng. Dumna gèt Iskandar Al-Farlaki inoe di Aceh Timu, dumpeue keu lé ureueng kon. Dumna gèt Mualem meugeubalah tan teuh keu lé ureueng, ikheun beurangkapeue keurôi meugeubalah tan. Salah cit bak ureueng. Dumna gèt Abu Mudi neukalon, ulama rayeuk lom, beudumpeue keu lé ureueng keu Abu Mudi. Ai dah pike jih atra nyan, kèe pih nyoe kupike atra nyan, reuloh kèe kèe, hai pike kèe. Abu Mudi ulama rayeuk dumpeue keu lé ureueng hai po hai. Dumpeue keu lé ureueng keu Abu Mudi. Watèe geupeugah meuseue, geupeugah peulisi tidur lé Abu Mudi, geupeugah han geubi beuet bak miet. Dumpeue keu lé ureueng. Maka jih lôn hana kuat peureumeun that na meuseue dumpeue keu lé ureueng. Masalah ni awak, ni awak ju geupeugah meuseue. Kèe nyang bèk woe mantong, kuimum mantong. Wang geuchik ka jeuet. Karena nyang undang kèe gobnyan dua geuh. Karena meunyoe geuwoe gobnyan, muwak-wak kèe. Kèe laén woe ju. Ai dah seunang ureueng mandum jih. Nyoe adak panitia pih meuseue, adak panitia awak droeneuh meuseue, nyoe na nyang kheun lam kawan kalon. Peugah kèe ureueng nyan bèk teungku nyan kacok-kacok teungku putéh, teungku reka putéh. Na nyang kheun lagèe nyan jih. Ikheun lé ureueng lom, kalau kupeugah kèe bèk teungku walek nyang kacok-kacok walek lé meudapu, kupeugah meudapu dan teti jih meu'en nan han jih, jih, jih. Tayue tes miet mantong hai jeuet. Tayue tes miet mantong ka kheun halo-halo sigoe ka item, au jeuet kèe, au jeuet kèe. Ai dah peupuih ureueng mandum, macam na pikeran lam gampông. Nyoe na pikeran lam gampông ada pun, meulasah lé tingkat yue peugah, ada tak beuleu inoe peugah. Péng pat teucok hom. Na ipeugah lé ureueng meulasah ka jeuet nyan jipeutara dak banjir-banjir ka ngop. Ai dah pike ureueng, rusak tu. Saban lagèe ureueng ka jak eu barô, jak eu barô ureueng hai taba hai, ladôm hai tueng lé ureueng nyang barô. Meuseue bunoe, gob jak eu barô, si nyoe nyoe barô jak ngieng. Takheun tanyoe paléh nyan jak eu barô, keupeue teuh? Kah keupeue keu jih bidadari nyang mata hai bangai hai. Iji ureueng nyan cit lagèe nyan geubri jodoh lé Tuhan. Ureueng nyang bicak, jodoh geuh peureté-peureté meukat pulot sagai. Lagèe nyan ju mantong hana jujur that jih. Nyang peureté awak mugèe eungkôt, meuseue awak-awak mugèe-mugèe eungkôt, awak-awak wét-wét mugèe-mugèe wét nyan. Ma, jodoh geuh nyang keu peureté-peureté nyang meukat-meukat bak kiyôh sagai ju lagèe nyan ju mantong. Hai, oke. Cit lagèe nyang geubri lé Tuhan jih. Nyang peureté supir moto, nyan jodoh peureté janda-janda nyang galak-galak jak. Cit lagèe nyan jih geubri Tuhan. Di manusia nyoe hai tapeupuas. Nyang ék sagai tanyoe tapeubuet lagèe geunaréh Allah, masalah puas ngon hana puas manusia, itu urusan belakangan. Nyang bunoe cit lam kehidupan nyoe. Tanyoe nyang penting ngon Allah beugöt mantong ka jeuet. Ngon Allah jeuet mantong ka jeuet, masalah ngon manusia nyang han jeuet, nyoe ka beda masalah. Kamoe teungku, nyoe kamoe teungku, dak kon teungku lôn, dak abi pih meuseue, dak teungku imum pih meuseue meunoe. Droeneuh tueng keu teungku imum, neuh tueng keu gurèe nyoe gampông, nyan hana meukawen dua kon. Nyoe meukawen dua, kai peugah lé ureueng inong bèk lé tabeuet bak nyan, kai inong ka dua boh urusan. Nyoe jih. Manusia ko jih, ko bagaih phon jih manusia salah ho. Nyang droeneuh meuseue pura-pura, ikheun lé ureueng, ikheun lé ureueng, bèk lé tameubeuet bak nyan, nyan pih hana beutôi lé nyan. Padahai empu tan. Deh, falillahil hamd. Ya, deh, beutôi. Jadi, Umi, nyang paleng penting, lôn peugah sagai bak droeneuh, nyoe meunyoe gohlom ramé aneuk miet nyang beuet u Kuta Krueng, ukeue jak jok meudua droe. Santri di Kuta Krueng, jinoe bak dayah Abu Kuta Krueng, santri 6.500 droe. Na jai? Awak droeneuh padub penduduk gampông wie nyoe? 6.000? Hana. I Kuta Krueng, Umi, santri inong agam 6.500. Nyoe lôn harab thôn ukeue ka hana ramé, inoe gampông nyoe beuna meudua droe mantong jak jok u Kuta Krueng. Meunyoe hawai nak jeuet peurato, jak jok bak lôn keudeh pih jeuet meusidroe u Meuraksa. Ilôn alhamdulillah na aneuk murit geujok lé Abu 50 droe santri mondok, 50 droe. Di Meuraksa. Meunyoe neukeutik bak Facebook, Balè Amanah Gurèe. Iteubiet laju lôn kupiah mirah geu, hana teungangak geu awak droeneuh. Idéh agam mandum hana ureueng inong. Agam mandum hana ureueng inong. Meunyoe aneuk agam, bayeue péng yuran 300 sibuleuen, bri maré. Meunyoe nyang yatim, pri. Maka jih meunyoe nyang yatim kadang na meusidroe inoe, jeuet pri. Ma leubeh gét beuna mamai. Hah? Mai pih nyang teuhah bacut, bèk lapée that bila. Lapée that, ya tahu anu. Ka, ka. Nyang peureulèe kupeugah nyoe aju beu aneuk. Nyoe gata aneuk muda, abang-abang lôn, adoe-adoe lôn, mita raseuki beuteuga, bèk gadoh meukhayal tiep uroe. Meunyoe mita raseuki, turot awak Pidie bacut. Lôn kupeugah sabe awak Pidie nyan awak beurhasil. Nyang keujeuet kon, ci neujak keu awak Pidie, awak mita seudeukah teutap awak Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Utara, Aceh Timu, Pidie nyang mita seudeukah. Nyoe kupeugah, ci neujak keu deh. Tayue gadoh tapeugah sabe awak Pidie kriet. Nyang mita seudeukah keu dayah, keu balè, keu seumeujid teutap awak inoe, awak Langsa, awak Aceh Timu, keudeh jak beurangkat. Awak Pidie nyan cukôp yakin-yakin mita péng, na cukôp kaya-kaya awaknyan. Awaknyan jipeugah mulod, nyan jipeugah mulod mantong awaknyan, ipakèk lampu, isewa lampu 8 juta, isewa lampu. Oke, contoh gampông lôn na. Gampông lôn Meuraksai deh. Isewa lampu ngon son mantong 9 juta, isewa lampu ngon son. Lampu jih inoe karab trok simpang ipeuduek. 9 juta isewa. Ya, awak droe anggaran umum 9 juta, trok bak ie kuah nyan roh mandum. Ya kan? Awaknyan isewa jih mantong, isewa lampu ngon tangoe 9 juta. Cukôp jai péng awak Pidie, awak Pidie kon kriet, kaya awaknyan. Nyoe kupeugah, lôn ka lôn peugah sabe. Meunyoe neumita raseuki awak Pidie, neuturot awak Pidie, awak Pidie kok carông mita raseuki. Cit teubiet keu Langsa, nyang keudè-keudè rayeuk, keudè kupi nyang raya-raya, atau apa ni? Awak Pidie, nyang Munawarah, nyang meuseu Munawarah nyang ka ibuka, Cik Wan, meuseu Munawarah, awak Pidie nyan. Nyang toko bajèe raya-raya, nyang meuseu toko ija, tek nyoe, tek jih, tek nyoe, tek jih. Awak pane? Awak Pidie. Nyang toko breueh grosir paleng raya, pasai nyang paleng raya, awak Pidie. Awak Langsa? Putra teuma? Awak Langsa seupeutan? Nyang na prip tok bak jaroe. Culok prip labah karton sikrek. Prip! Péng warbeh. Nyan jat tinggai prip-prip inoe ka karton nibak plueng. Ijak aju hana jok péng. Pajan kaya teuh. Awak Pidie neukalon. 3 thôn imeukat kayèe blaih Honda. Hana kalon awak Pidie cara mita raseuki. Hana iwoe-woe gob. Kon lagèe tanyoe. Tanyoe kon 15 uroe. 15 uroe keureuja kawoe teuingat keu mak, teuingat keu gampông. Teuingat keu peunteng jaga hana soe duek. 15 uroe keureuja bak kawoe. Awak Pidie 3 thôn hana iwoe. 3 thôn imeukat awak Pidie ék blaih Honda. 5 thôn imeukat ék blaih moto. 8 thôn imeukat, toke-toke teubiet, cok keudè keu jih. Hai kon cok keudè keu jih, mita keudè saboh teuk toke laén keu jih. Kalau awak Pidie teuh keureuja teuh mubuet, idon kon. 20 uroe keureuja, ka teuingat keu mak. Mak lôn geuseumeulhong hana soe jaga tulông. Aja kaya keuh. Peugah mulod, kon mulod pi gampông. Peugah hana mangat teungku imum geukhanduri peukawen aneuk, kawoe lé lom. Lé peukawen aneuk teungku imum, ka kawen aneuk keuchik, lé kawen aneuk keuchik, ka aneuk sekdes, lé kawen aneuk sekdes, ka kawen aneuk tuha peuet, droe-droe, droe-droe, ka kawen pané lom. Aki gampông jih tu. Itu gaya tu. Cara mita péng hana beutôi. Jadi, beuyakin mita péng awak Pidie. Nyoe meuseu gét-gét droe, beuyakin bak mita péng teuroe, meukhayal nyan boh keudeh bacut. Judi online, kadang na nyang meujudi lam kawan, nyang na main game, piôh keudeh siat. Mita péng. Ureueng teuk ka tameukawen. Biasa ka meukawen ka peubloe sawét ma. Ka meukawen ka peubloe leumo ma. Ka meukawen ka peubloe pusaka ayah. Lagèe ureueng bangai. Nyan soe hanjeuet meukawen. Ureueng inong, nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen, tiep uroe bèk gadoh duek. Ureueng inong geujok péng, ureueng inong beuna péng. Ha, ka hana ladôm, ka hana kaya that, beuna meusén-meusén cuci rumoh. Bèk ureueng inong, teuh seumeurah, kurang ngon jaroe ka 11 thôn ngon jaroe seumeurah. Jaroe-jaroe uneun ka panyang bak tikat-tikat na. Jaroe wie ka cigok aju-aju. Teuh jaroe hai tem lé teupat. Tikat-tikat sabe sabat. Mita péng-péng geujok keu ureueng inong. Hék that ureueng inong bak geuseumeurah. Mita péng tanyoe agam. Beuyakin. Mita nyang haleue. Nyang kira-kira na meusabu-sabu geupiôh keudeh. Kabit cit geumeusabu bèk inoe, geumè keudeh-keudeh u nanggroe gob keudeh, bak mabök awak laén, bèk gak puwoe keunoe u simpang wie. Gèt bangai, gèt jén ureueng. Ha, sabu pih meukat gampông, utang gèt hana buet laén. Teutrok gampông peubloe boh 100, boh 50. Hanjan preh panen gob ka peubloe, hanjan gob woe glé kacok geutanyoe ka tukang boh sawét, lagèe jén ureueng. I gob beukai jak cue sawét-sawét jak bloe sabe. Ka piôh keudeh hai. Empu dan. Hana sayang, sayang keu mabit kah, hana sayang keu mayok keuh. Ji ureueng teuka pungo gèt bui. Bui tiki tu tahu. Teuka pungo. Nyang keujeuet ladôm mama ipoh teuh hana péng. Nyang keujeuet ladôm yah-yah ipoh teuh hana péng. Nyang keujeuet ladôm inong-inong itumbok nyang hana péng. Nyan judi, game, sabe, jih cit tiki tu tahu cit. Nyan di baroesa keujadian Aceh Timu nyang peureté poh ngon na, kon tanyoe takheun keu keuluwarga jih kon, tanyoe hana seutuju nam-nam buet gara-gara peue? Gara-gara judi kah? Ayai poh-poh ngon na. Ureueng inong gaya nyan cit, droeneuh untuk peuseulamat lakoe barang online peukureueng bacut. Untuk peuseulamat lakoe daripada ceumeucue, untuk peuseulamat lakoe daripada nyang meusabe, bèk le that lakèe nafakah. Bèk 3 minggu trok meulhèe goe, trok buat J&T rumoh. Rumoh binéh payak. Teuintat lewat J&T, ai dong bak kios. Teuintat lewat J&T, pat rumoh Kak Nurbaiti. Ai awak mé-mé nyan barang. Peugah lé tanyoe Nurbaiti. Nurbaiti dua droe inoe, Nurbaiti Hasyim ngon Nurbaiti Nurdin. Soe droeneuh tanyong, Bang? Nurbaiti Hasyim. Oh, peugah Nurbaiti Hasyim, keudeh ju neujak tupak keudeh, jalan wie, keudeh na lueng rayeuk. Lheueh lueng rayeuk, galam peugah tutue lé keuchik. Nyan neumé trieng droeneuh sikrek keu tutue. Nyan beuladeh nyan na rumoh, rumoh panggong. Nyan rumoh Nurbaiti Nurdin. Rumoh panggong nyan berarti sikhan di ateueh droe geuh yub geupeurasa iték. Keudeh neujak ju. Ah, iya. Itu nyang lewat kios putra barang geupeusan Nurbaiti Nurdin. Ho, hana kuteupeue binoe kali balot ngon keureutah tep-top. Teubaca lé ureueng nyang kios, "Peusanan Nurbaiti Nurdin Simpang Wie, Langsa. Peusanan barang dari Jawa Timur. Harga satuan 18.000. Nama barang cepitan ketiak syar'i." Rupa jih geupeusan ngon beuet-beuet bulèe geutiek. Tinggai binéh keureungkong jih. Peusan ngon beuet-beuet bulèe geutiek. Keupeue teumeunyeureuta tanyoe beuet bulèe geutiek, hana payah nyan, tacok aju péng-péng grik meudua neuk tapeuduek jinoe. Oh, aju. Pot saboh geucai teubiet, peue apa beuna? Peue ta? Neupeukureueng bacut ata nyan. Nyoe meusti HP lagèe nyan cit, bèk neupaksa lakoe neubloe HP beumeuhai. Adak HP-HP kureueng kamera bacut ka jeuet. Meusti malam nyoe dakwah, neupoto ngon, neupoto ngon, neupoto keuchik, neupoto video meusigoe. Neuupload. Teuh neuupload, teuh lé ngon. Neuupload, neutuléh judul meusti dakwah. Teuh lé ngon, pat dakwah kah? Di gampông tanyoe. Di komen laju, aku pikir kon di gampông tanyoe dakwah, aku pikir takée ngon sagôp that. Ai pikir jih takée ngon dakwah sagôp that. Kon di gampông tanyoe. Hai HP teukam sagôp. Ka jeuet nyan. Bèk tameusaban ngon gob. I gob na péng i. Inoe Langsa memang ekonomi tinggi. Peue nyang na barang imè lam gampông, eungkôt imè lam gampông, gulèe imè lam gampông, dumpue imè lam gampông. Bèk tameusaban ngon gob. Gob na péng i, na gajian i teuh buleuen. Bèk tameusaban teuh lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Tanyoe bèk ka teuh gob bloe itangen lé seutrép keu geutanyoe, watèe yue bloe itangen lé seutrép bak lakoe hase. Lakoe gob na gaji. Lakoe gob ureueng manoe beungoh, lakoe tanyoe manoe jayém peureulèe. Lakoe gob lheueh beungoh manoe beurangkat ju kantô, hase bloe itangen lé seutrép trueng dua boh i rumoh. Itanyoe teuh bloe itangen lé seutrép bak lakoe, meukeulé seutrép gohlom tarek. Keupeue itangen? Padan neucah. Bèk teusama lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Bèk trép ka han ibi péng ka keucewa, bèk trép ka han ijok péng ka tapeugah lakoe hana seutia. "Ih, kamoe agam, ai kamoe agam nyang ka duduek nyoe mandum, kamoe agam nyang ka duduek nyoe mandum," nyang meupike teuh uroe meunyoe na aneuk keu aneuk meupike. Meunyoe na peurumoh keu peurumoh meupike. Nyang ulèe nyang meunyoe taplah dua boh, dua blah. Siblah keu aneuk, siblah keu peurumoh. Ya bukon? Malah dong taplah aneuk, aneuk droe, peurumoh, peurumoh gob. Nyoe jih, kan beuseumiké keu droe neuh teuh uroe, keu peurumoh, teukon han tabi, han tupat mita pi péng. Ureueng inong pih sabab teuh geumeulakèe, geumeulakèe lawak nyoe bak jalan, ukuran hana tupat telepon. Lawak nyoe bak jalan, teuh rumpok teuh, ka koyo teuh. 150 lakèe, waduh. Teuh péng cit nyan teuh, han tajok, han tajak. Lagoe dua kacok yue kukah. Di nyan. Jadi, peue nyang tapeubuet uroe nyoe, tanyoe bahagian daripada umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang geupeurunoe geutanyoe untuk menjadi manusia yang baik. Nyang leubeh meunoe. Jadi, akhirat itu menentukan, akhirat itu penentuannya hari ini. Ad-dunya'u mazra'atul lil akhirah. Dunia ini adalah tempat bercocok tanam untuk akhirat. Akhirat lôn meunan, akhirat droeneuh meunan. Akhirat geutanyoe bandum juga bermuara kepada kehidupan nyang taudép uroe nyoe. Jadi Abu Kuta Krueng, pesantren Kuta Krueng mi, na murid uroe nyoe lôn peugah meunoe kan 6.500 droe. Lôn harap bahwa bahagian daripada kedatangan lôn keunoe lôn yue jok aneuk miet meusidroe Kuta Krueng. Meunyoe biet hana beulanja, kadang aneuk droe carông. Karena di Kuta Krueng na peraturan inoe. Meunyoe aneuk miet carông, juara dua, juara lhèe, nyan hana peraturan. Juara sa, juara dua, juara lhèe. Baik tingkat SMP, atau pih tingkat SD, atau tingkat SMA. Nyan meunyoe juara sa, juara dua, juara lhèe, free pendaftaran. Péng pendaftaran jih di daerah 2 juta siteungoh, free. Karena aneuk droeneuh carông. Meunyoe singoh neujak daftar, pajan-pajan neujeuet telepon lôn, free, hana peue-peue. Malah bu-bu tayue free meunyoe carông. Nah, meunyoe ngon aneuk gét droeneuh saban carông, sa carông gét droeneuh, nyan bayeue. Saban hana carông that, carông gét droeneuh. Saban gét kèe carông, bayeue. Nah, di, nyoe kheueh nilai nyang tapeugah, peugah kebaikan. Lôn kadang, dikala lôn bertutur, tidak mesti untuk apa yang lôn peugah nyan beuneupatéh, hana mesti. Dan manusia ini sangat rentan terhadap kekecewaan. Nyang keujeuet ladôm ureueng meunyoe ka babah takecewa, na kalon sampai terjadi bunuh diri. Pakon? Karena kecewa, depresi tingkat tinggi. Nyoe sampai gadôh iman teuh di kutika tanyoe kecewa yang berat. Jadi Rasulullah, lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumoe nyoe adalah menjadikan manusia, manusia yang sabar. Sabar di ateueh peue nyang Allah takdirkan keunoe donya. Nyoe ladôm neubi lé Allah sakét lakoe, di cukôp trép ka sakét rumoh. Nyoe ladôm neubi lé Allah kon lakoe tasakét, mak tasakét. Adoh biar peuubat pih. Inoe ka puléh neubi lé Allah. Meutajak keunoe mantong peugah lé mak, tanyam nyoe ka lheueh kawoe ju, bèk trép-trép that. Nyoe kadang kajak-jak umoe, kadang hana soe jak peungon kupi. Cobaan geubi lé Allah. Ladôm geubi lé Allah aneuk teusakét. Ladôm manyak-manyak ka bocoh jantong neubi lé Allah. Nyoe cobaan. Karena geupeugah lé gurèe teuh, geupeugah lam kitab. Sebenarnya manusia nyoe martabat geuneupeuék lé Allah, meuseu martabat jih éh noe geuneupeuék lé Allah. Ladôm ureueng ék martabat 'oh noe ngon taat. Na geuseumayang, na geupuasa, na geutôb aurat, na geujak beuet, na geukhanduri mulod, ék bacut, ék bacut, ék bacut, na geumeuseudeukah sampai 'oh noe. Ladôm hana geuyan, geuseumayang hana, geupuasa hana tan, geumeuseudeukah mulod hana tan, geutôb aurat hana tan, geumeuseudeukah hana tan. Jadi Allah untuk neupeuék inoe, nyoe peureulèe lonjatan, lompatan nyan peureulèe. Ngon peue neupeugét lompatan nyan lé Allah? Geutanyoe masyarakat biasa geupeugét lompatan nyan ngon sakét geupeugét lé Allah, karena peureulèe tanyoe bak tingkat dua, tapi tanyoe han trok ngon taat bak tingkat nyan. Ngon peue cit nyang trok geutanyoe? Ngon sakét. Makanya ladôm geubi sakét lé Allah, bocoh jantong teumeuseu, keumong aneuk, nyoe teuh. Ladôm ka aneuk keumong, ladôm keumong aki teuh. Ngon peue, keupeue geupeugét nyan lé Allah? Untuk geupeuék tanyoe dari tingkat nyan keu tingkat nyang tujuan Allah, nak mulia tanyoe uroe akhirat. Karena udép teuh hana trép. Ladôm geubi lé Allah neukalon gasien lam donya. Ngon geubi gasien lé teuh uroe malam takeureuja. Nyoe droe-droe ni agam ka uroe malam neukeureuja, kadang-kadang inoe hai meumanoe talom. Uroe malam neukeureuja. Buet cit cukôp hék. Kadang-kadang watèe taleuh droe bak kaca aneuk tahi turi lé nyang duek itam teuka. Teudawa u rumoh ikheun lé aneuk teuma hana kutusoe trok lé meurahét. Ijeungeuk lé peurumoh poh hana kutusoe kayah kah, eh? Nyan duek itam teuka. Ladôm takeureuja sabab hana tée lam paya takeureuja, tamugée tong brok kadang-kadang malam hana ampok manoe lom. Ngai pitu bacut kadang. Kadôm takeureuja, keureuja bangunan, ka peuet buleuen takeureuja bangunan, ukuran hi teuka lagèe hiwan Nepal. Nyan duek itam teuka. Teuh hidong teuh uroe kon idong teubiet seumén. Ikheun lé ngon teubiet kahih ateueh jalan, kahih lam tima jeuet teucor reunyeun. Nyan duek hék teuh uroe. Tapi gohlom cit kaya geubi lé Allah. Nyoe geuneupeuék martabat lé Allah, tamita raseuki uroe malam, gohlom cit kaya neubi lé Allah. Berarti tanyoe na iradat Allah untuk geupeuék keupada tingkat keumuliaan. Gohlom kaya neubi lé Allah, saba. Nyoe keuh nyoe tujuan tameuagama. Nyoe keuh nyoe tujuan Rasulullah geukirém keupada geutanyoe. Bèk putôh asa tanyoe teuka hana meurumpok cita-cita. Ladôm meuseu nyang tuha-tuha lam gampông, nyang tuha-tuha lam gampông, gét inong, gét agam, ya inong ilèe meuseu kadang-kadang gohlom trok linto barô, saba. Dum meukala peuet boh ka gagal linto barô, saba. Kon hai tem. Dudoe phon-phon ka jadeh, dudoe ka lheueh mé tunangan, dudoe ka pulang meumu. Biasa jih nyan. Ladôm umu ka 30 ureueng lagak ari, aneuk sampoe rumoh tanyoe hana meulagak ai pih, umu 21 ka meukawen. Aneuk tanyoe 30 ka, karab itamong 31, gohlom na soe jak eun, saba. Yo, ya ubeuet-ubeuet, bèk lé meukawen, nyoe ubeuet-ubeuet that. Peurayeuk badan-badan lé bacut. Ka hana peureulèe taipoh lakoe, italawan bacut. Lakoe beubrok that kai ladôm. Dan meukawen nyan hana meucéh nyang jéh-jéh jih, usahakan meukawen nyan nyang na-na seumayang mantong. Hana meucéh nyang ganteng-ganteng that jih. Ganteng peureulèe bacut, tapi seumayang leubèh peureulèe. Roh nyang galak gadih-gadih nyang gohlom kawen, usahakan meukawen beuna ai seumayang talakoe neuh, leubèh-leubèh gèt teungku. Pakon leubèh gèt teungku, dak poh-poh ikheun bismillah. Adak tuha-tuha bacut cok jih hana peue, watèe tuha bacut dak bingkeng hana that jih, dak taplueng luwah ie geutiep. Amseuh lakoe tuha taplueng luwah ie geutiep, watèe geupoh ka hana that brat. Ureueng tuha jih pane na, meunyoe that muda-muda tanyoe, watèe tasôh kon tupat lagèe nyoe. Meunyoe ureueng tuha pane na, boh sôh mata ka cikok lagèe nyoe watèe geusôh. Nah, kan? Haji ju dak tuha-tuha bacut. Oh, ya, inong-inong nyang maksud. Ya, agam-agam bagian cit. Ka lheueh tamita dara barô, ka lheueh tamita jeulamé, ka tuha, ka 40, ka 35, 37, gohlom kawen. Bèk putôh asa. Na mantong keuseumpatan untuk kawen. Bèk putôh asa. Hanjeuet, putôh-putôh asa tanyoe. Mita dara barô nyang beulaku droe teuh na geubri lé Allah. Nyang peunteng beuyakin. Nyoe keuh neubi lé Allah. Jadi martabat nyan kadang-kadang neupeuék lé Allah dari satu martabat ke, dari satu martabat nyang gohlom trok bak martabat mulia, kadang-kadang ngon sakét neubi lé Allah. Lompatan nyan ngon sakét neubi lé Allah. Lompatan nyan ngon gasien neubi lé Allah. Lompatan nyan ngon apoh-apoh neubi lé Allah karena tanyoe kon ureueng ibadat. Jadi nyoe adalah bahagian daripada neuutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u bumoe nyoe. Makanya geutanyoe diep Maulud. Geutanyoe tameuperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bunoe na geupeugah lé Abu Imum lom, ureueng droeneuh inoe ka lheueh santunan yatim, ka lheueh kah? Ka lheueh? Ah, leubeh göt. Santunan yatim leubeh göt beuna. Karena api péng teuh talakée bak gob BO sapat meunyoe kon yatim ibi, meunyoe keu geutanyoe han ibi awak lakée pi miseue. Ban tapeugah aneuk yatim bak awak-awak toko-toko, bak awak muka-muka breueh Jawa, muka-muka kupi, ya, ibi ju meunyoe kon yatim. Beuleu ju péng yatim. Ha, ladôm lawét nyoe that. Lôn na lawét dakwah u Sigli, daerah Pidie. Nyang keujak awak Pidie nyan jai that-that, le kaya-kaya awak nyan. Lôn lé dakwah u Pidie umi, lôn santun aneuk yatim, péng gob kon péng lôn. Lôn santun aneuk yatim, 13 droe aneuk yatim. Gampông nyan, hana peugah gampông, hana mangat. 13 droe aneuk yatim, ipeubaréh inoe dua boh baréh, saboh, dua. Isantun bak lôn lé geuchik, lé panitia, 13 droe aneuk yatim, bah ijok seudeukah nan tudoh. Dumnoe sapoe ijok seudeukah. Dumnoe lam amplop. Kutanyong lôn bak geuchik, "Abu, le-le that gob seudeukah, ha?" "Ôn padub nyoe?" "Ôn 5 ribèe." "Ôn 10?" "Kon walét, ôn 50." Ôn 50 ribèe dumnoe sapoe seudeukah lam amplop, 13 boh. Kutanyong lôn bak geuchik, "Padub nyoe ma, Abu?" "4 juta teungoh walét saboh." Saboh amplop 4 juta teungoh. Kupeugah ikèe bak geuchik, "Nyoe sang ka le jih malam nyoe kèe." Hai 4 juta teungoh saboh amplop. Kupeugah ikèe bak geuchik, "Sang ka le jih malam nyoe kèe." 4 juta teungoh saboh amplop. Na ladôm aneuk dua boh aneuk yatim, aneuk geuh nyan mandua, aneuk mabit nyan mandua. Meunyoe dua boh aneuk yatim 4 juta teungoh saboh padub péng? 9 juta. 9 juta, tempo seudeukah lé aneuk yatim. Meunyoe roh na tanyoe taduek yup tenda nyan, ayah yup tenda nyoe, aneuk tiplueng-plueng inan, ka takheun bak aneuk pakah maté ayah keu keudeh. Hai, karena 9 juta péng. Ayah inan hai tanyoe. Ayah lagèe atom. Lagèe daru canggang ayah. Maksud nyan peugah peue, aneuk yatim nyan kadang-kadang le raseuki. Jadi, peureulèe tasantun cit aneuk yatim nyan. Gét droeneuh dub nyang na santun peue, 100, 200 nyang taseurah droeneuh. Cuma awak Pidie kupeugah cukup jai-jai santun yatim, bum tuah lôn kupeugah. 4 juta teungoh sidroe. Lôn mantong teukeujot ku. 4 juta teungoh sidroe, 13 droe ka cukup jai péng. Beureutoh péng. Ha, jadi peureulèe santunan yatim nyoe bahagian daripada khanduri maulid. Idroeneuh masalah na 100, 200 nyan taseurah droe, ladôm breueh sagai ngon manok ija krong, hana peue-peue, lanjut laju. Nyang penting kebaikan nyan, nilai kebaikan nyan beubisa beubagi bersama. Nyang penting keukompakan lagèe malam nyoe. Nyoe Abu Geuchik, Abu Imum pih hana geuwoe-woe. Seubeunarnya ka teungeut gari dari bunoe ka Mesir. Meusatu nyoe ka tawoe. Para perangkat desa, kon gara-gara peue laén, nyoe ingin membersamai droe-droe mandum. Meunyoe droe ureueng nyang geujak woe atau geuéh lam meunasah pakriban nyan. Ka hana mangat teuh ka. Nyoe geuduek idéh. Biarpun na kueh. Nampaknya mungkin taduek ideh teumandum beza BO. Ha, ya kan? Geuduek ideh geupeuramé tanyoe. Nyoe meusti ka tawoe teumandum. Nyoe adalah gampông nyang kompak, gampông nyang gét nyang neurindukan lé ulama-ulama nyang nyoe. Nyang peunteng that, nyoe meunyoe na balée gampông, meunyoe na balée Abi nyoe, balée Abu Imum, balée keunan-keunan sagoe-sagoe nyan, Teungku Abdullah Lông keudeh sagoe jih, Abi Am pat sagoe nyoe, peue udeb. Ka hai neujak jok aneuk miet bak dayah rayeuk, jak jok bak dayah toe-toe inoe mantong nyang jeuet neuintat bu. Dayah nyang teungoh membangun, lôn peugah meunoe, nyoe dayah Abia, Abia Basyari, aneuk Abu Kapa, teungoh membangun geupeugét musala. Kadang na syedara-syedara inoe nyang na péng meu-BO, neuwakaf seumén, neuwakaf tanoh, neuwakaf beusoe-beusoe, nyoe geunak tambak lom. Geunak timbun lom, meunyoe na péng neujok keu hareuta bak agama BO. Na aneuk-aneuk di Jawa nyang kira-kira ka trok jakeuet neutelepon, dak pi kon cara aneuk meuseu, telepon gab ka trok jakeuet, ka seudeukah keu dayah Abia Basyari, dua boh moto tanoh teungoh geutambak tanoh. Nyang meunan jih tabantu agama. Karena meunyoe nanggroe ka udeb agama, saboh daerah ka udeb agama, peunyakét neuböh lé Allah. Kuta Krueng nyan teungku, Kuta Krueng nyan abu, ntak ngon uroe nyoe, tikoh hana lam blang. Nyan dum na keuramat Abu Kuta Krueng. Ci na jak Kuta Krueng? Kuta Krueng nyan hana pageue bijéh. Hana pageue bijéh lagée awak droeneuh, tanyoe lawét nyoe tapageue bijéh ngon plastik, han keumah, ngon seng pih tapageue. Bék ijak tikoh dalam. Kuta Krueng hana payah pageue bijéh. Tiek aju bijéh meunan udeb keudroe aju cok seumula aju. Ipajoh lé tikoh han padé, aneuk padé hai ipajoh tikoh. Nyan duek Kuta Krueng nyang keuramat bumoe. Makajih Kuta Krueng cukôp gét-gét padé. Cukôp mamahai tanoh. Hana tikoh ideh. Dak na tikoh hana ipajoh padé, ipajoh naleueng. Itikoh bak tanyoe kon naleueng imita tikoh, aki-aki itikap. Nyan lam tikoh bak tanyoe. Kuta Krueng hana tikoh. Hai pajoh. Ji nanggroe ka geubri beureukat lé Allah, adak nanggroe geureusang makmu. Nyan kala di Arab Saudi, droe-droe na ék umrah. Nyang abu-abu kadang na ék umrah. Di Arab nyan peue boh nyang hana mamèh. Pisang bubé raya di Arab. Hana rayeuk pisang Israel, rayeuk that pisang di Arab. Hana rayeuk boh limo itakée ngon, rayeuk that boh limo di Arab. Inan lam tanoh geureusang nyan itimoh tanoh Nabi nyan. Hana rayeuk boh kurma ipuwoe bak tanyoe, bubena hai bak keubon kurma nyang tarasa pre-pre nyang keudeh bak keubon kurma nyang pre nyang tarasa bubena. Iji nanggroe teuka geubri beureukat lé Allah hana soe keuneuk kheun kon. Nyoe meunoe cit gampông droeneuh. Nyoe dayah ukeue beuramé inoe ju hana peue-peue. Adak pih teungku-teungku laén nyang trok inoe beuramé ju dayah hana peue-peue, kareuna teungku nyan kon gak mita péng ngon dayah. Geujak peubleuet aneuk droeneuh. Pajan barô tateupeue laba teuh, teukutika tanyoe ka dewasa, teukutika tanyoe ka rayeuk, teukutika tanyoe ka ramé ureuëng jamaah. Tuboh meulasah. Teukutika tanyoe ka ramé ureuëng tom aurat lam gampông. Teukutika geutanyoe ka damai gampông tanyoe ka udeb deungon Islami. Nyan barô tateupeue tanyoe bahwa beutôi peue nyang peugah lé gurée teuh. Uroe nyoe Abu Paya Pasi, Abu Paya Pasi uroe nyoe mantong udeb, Abu Mudi mantong udeb, Abia Kuta Krueng mantong neubi lé Allah. Nyan dayah-dayah rayeuk mandum, jak jok aneuk miet keunan, pat nyang galak droe. Nyang peunteng aneuk miet beuna u pesantren. Bék neujak jok bak pesantren-pesantren nyang kira-kira jeuet keu lawan droeneuh, pesantren-pesantren hana meutateuoh pih kadang-kadang ladôm. Nyan, beu tu mi nyang berbahagia, meulimong menit teuk. Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Wa la yanbaghi lil alimi ayaskuta ala ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili ayaskuta ala jahlihi. Rasulullah wanti-wanti keupada geutanyoe bandum bahwa udeb nyoe keu ureuëng-ureuëng nyang ka geubri iéleumé lé Allah, beutatem seumeubeuet. Nyang keujeuet, tugas warasatul anbiya keu nabi, keu geutanyoe warasatul anbiya keu ulama, nyoe bak seumeubeuet, hana cara laén keucuali deungon beuet. Memang beuet ata-ata sot, beuet bab-bab sot. Nyoe keu beuet keu geutanyoe. Keu geutanyoe nyang ka-ka na iéleumé neubi lé Allah, neuyue seumeubeuet. Nyang gohlom-gohlom na iéleumé nyang bangai, kon bangai, nyang awam-awam geutanyoe gampông masyarakat, nyoe hanjeuet duek, hanjeuet iem, hanjeuet hana jak mita iéleumé. Payah mita iéleumé. Karena ngon iéleumé nyan, geutanyoe akan meunjadi manusia nyang meuyum singoh di kutika tawoe bak Allah. Ajai nyan hana teuntée. Tanyoe taudeb di ateueh syariat Nabi, tamaté di ateueh janji Allah. Geupeugah lé gurée teuh, tanyoe makhluk udeb pasti harus taudeb, wajéb tamaté. Nyoe kheueh, sigohlom geutanyoe tamaté, tamita beukal. Ka han ék tapeubahgia gob, beubahgia droe teumantong ka jeuet neubi lé Allah. Ka han ék tahue gob lam syeuruga, beubék meuhue droe teuh lam nuraka ka gét neubi lé Allah. Demi teungku-teungku, gurée-gurée ulôn tuan sekalian yang dirahmati Allah, Pajan-pajan neulewat u keudeh u Meuraksa, neupiôh bak pesantren lôn beuh. Pesantren lôn di likot kota Meureudu. Neutanyong laju teuk keudeh, dayah Wali Meuraksa pat. Nak kubi adèe-adèe sapo-sapo beuh. Bak lôn di Sabah, iték kuweh adèe dih. Lôn hana kuték kuweh adèe, lôn tiep uroe kuadèe-adèe droe keudroe. Tapi, adèe saboh kubi keudroe. Neupeugah bak lôn teuk, "Nyoe Walid, kamoe nyang di Simpang Wie, nyang Langsa, nyang di Perato, nyan, pat kuweh adèe nyang droeneuh peugah?" Ka kutanyong lôn, "Pat neuduek?" Ka neupeugah droeneuh, "Lôn duek ikeue droeneuh, paih Walid, uneun na nyang yub tenda nyang teungoh ngak nyan." Neupeugah beuh. Ya agam-agam meunan cit, pat-pat nyang meurumpok lôn neutegur beuh. Pat-pat meurumpok lôn neutegur beuh. Kadang meurumpok bak Munawarah Kupi, kadang meurumpok bak Cewan Kupi, kadang meurumpok bak Pos Kupi neutegur lôn beuh. Neubi kupi keu lôn beuh. Biarpun lheueh neubi kupi lôn bayeue. Nah, jadi yang paling inti udeb adalah menjadi manusia yang bertanggung jawab terhadap hidup. Manusia yang bertanggung jawab terhadap hidup adalah manusia yang na pikiran untuk keu udeb leubeh gét, óh lheueh udeb di dunia nyoe. Tanyoe neubi lé Allah. Donya nyoe adalah tempat persinggahan untuk tamita, tatanom, tapula, tapot, takemas untuk menjadi bahan konsumsi di kutika tawoe alam barzakh. Alam barzakh nyan treb that taduek. Leubeh treb lom alam akhirat untuk taduek. Taduek, tasatéh, tajaga, tapreh kiamat. Nyoe keuh tanyoe lam donya. Tanyoe beuneubi lé Allah, beumanusia nyang bertanggung jawab, beumanusia nyang ék tapeubuet tugaih-tugaih keuhambaan isinoe di donya. Tameudoa bak Allah, pajan-pajan tanyoe geucok pulang lé Allah, beumeunjadi manusia nyang taat, beumeunjadi manusia nyang ék balah budi peukeurti keubaikan bagi ureuëng laén, beumeunjadi manusia nyang berpredikat husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Di mana ada yang tidak berkenan, insya Allah lain kali tameujih teuma. Tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم مالنا وسلم كل شيء أعطيتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وهدايتك ومعرفتك واجعلنا من عبادك الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم نبي سيدنا محمد به أجمعين. الله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Di mana ada yang tidak berkenan, gasa kadang lôn tuan lakée meu'ah. Yang gasa dari diri lôn tuan, yang na faedah nyan dari diri Allah melalui lisan lôn tuan. Geutanyoe ban lôn tuan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe na tadong peutoe keunoe, jeuet tadong peutoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.